Хисеплӗ Николай Федорович! Юрий Александрович, пирӗн жюри председателӗ, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутачӗсем. Жюри председателӗ Сире эпир паянхи ҫак чаплӑ конкурсра хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп конкурсра курма питӗ хавас. Конкурса, паллах, ӗлӗк те ҫакӑн пек ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илнӗ хаклӑ питӗ хисеплӗ ҫынсене, ҫавӑнпа эпир сире чӑваш хӗрарӑмӗсем пӗҫернӗ ҫӑкӑрпа кӗтсе илетпӗр. Ас тивсе пӑхсамӑр, пирӗн тулӑх тырӑ уй-хирте ӳснӗ таса ҫӑкӑрпа ас тивсе пӑхса ырлӑх-сывлӑх телей сунатпӑр. Тархасшӑн. Пысӑк тав, пысӑк тав. Ну, эсир чи хӑватлисем, чи маттуррисем. Ӑна эпир конкурсра курса тата хаклӑпӑр-ха. Халӗ пирӗн куратӑр пулӗ конкурса хутшӑнакансем, ултӑ ялти чӑваш хӗрарӑмӗсем, чи маттуррисем, чи хастаррисем тулӑх сӗтел хатӗрленӗ, курса тӗлӗнсе каймалла. Епле вӑл маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем? Ҫавӑн чухлӗ ӗҫлесе ҫу каҫипе тар пухнине вӗсем халӗ сӗтел ҫине кӑларса хунӑ. Ҫавӑнпа пуҫлатпӑр хӗрӗнчен, каятпӑр пуринне те курса. Жюрисен тархасшӑн. Ырӑ сунса кӗтсе илетпӗр Оренбург ҫӗршывӗнчен, Анат Кӳрми ялӗнчен. Хӑмларан тунӑ сӑра тутанса пӑхӑр. Тепло. Тепло. Акӑна пирӗн шӑртансем. Тата тутанса пӑхӑр шӑртансем. Тулли. мар-им? Шӑртан, хуплу та пур. Пире ҫӑкӑр сырса каять. Ҫӑкрине пур. Тӑпӑрчаран тунӑ апат та пур. Услам ҫу та пур, ҫӑмарта, хуплу, пӳремечӗ. Ялта ӳснӗ пурте. Кунта сирӗн тӑпӑрча пачать бар-ха, Пожалуй, та пур пирӗн. Ӗлӗкхи пожалуй. Ну что ж, ну лайӑх калаҫатӑр. Эпир чӑвашла вӗренмен ӗнтӗ, каҫару ыйтатпӑр. Ну, кунта килес тесе вӗрен. Лайӑх калаҫатӑр, ҫавна калать. Ҫавна пуҫ. Эсир обычно, обычно кунта чӑвашла калаҫма. Ну, мӗнлерех? Питӗ, питӗ тутлӑ. Хам ачалӑха, ача вӑхӑтӗнчисене ачалӑх чухне аса илтӗм. Сӑри те Кӑпӑклӑ? кӑпӑклӑ. Чун чӑваш сӑри. Астӑватӑп эпӗ пӗчӗккӗ чухне миҫере пулнӑ-ши ӗнтӗ? Шултра ҫитре. Сӑра? Унта пирӗн ваттисем ҫӑмат йӑваласа килетчӗҫ те пуҫтаратчӗҫ ӗнтӗ. И вот унта сӑра пулнӑ. Мана хрестанти тоже пӗр стакан сӑра ярса пачӗ. А сӑри тутлӑ. Ҫитре пулнӑ Каран мана ташлаттараш укҫа памалла, укҫа парас. Я раз Иван А сӑри ача-пӑчана юраман. Шӑнӑрсене ҫемҫетсе тӗрек ҫук. Вот так что сӑрипе тутлӑ, пурте тутлӑ. Шӑртанӗ, шӑртанӗ тата чӑн-чӑн. Шӑртан, килте тунӑ шӑртан. Питӗ хаваслӑ. Пирӗн жюри председателӗ тата хӑйӗн Шӑртан ҫинчен каласа парасшӑнччӗ мӗнле тунине. Сурха пусса. Чӑнах та шӑртан тивӗҫе тупса, кунта сӑри те чӑн-чӑн. Сразу унтан тата тӑварпа, содӑпа замочить-тӑвапӑр, лайӑх ҫуса тасатпӑр. Каран кунта мӗн пур ӑшчиккине какай, пӗверне, чӗрене веш вакласа ҫакӑнта тултарапӑр, ҫӗлепӗр. Унтан вара тӑватса Мӗн этот Хырӑмӑн мӗнне? Мӗнле калаҫка? Тултарнӑ. Варне. Варне. Без тултарапӑр. Ну, аякри ҫула языклы чуес. Унтан яма пӗр тӑвар ярапӑр. Унтан вара ҫавна 20 пӗҫерепӗр те. И ӗлӗк кӑмакара типӗтнӗ. Хор ҫисе пӑхрӑм, хазар те. Холодильниксем пулман, нумай сыхланнӑ. Эрне-эрнепе салтака сатнӑ чухне, вӑрҫа сатнӑ чухне те, и килте те апатсем ҫиме лайӑх чылай сыхланнӑ. Сыхланнӑ. Кӑмакаран нӑкӑ типӗтнӗ. Халь ӗнтӗ кӑмака ҫук, тӗрӗссипе каласан духовкӑра типӗтетпӗр. Пӗр-ик раз куратпӑр, пӗр-икшер сехет. И лайӑх пӑсӑлмасть, ҫунса та каймасть. Питӗ лайӑх пулать. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Май ҫӳрех тӑрӑр, ӗмӗр ай пӗрле пурнашӑлмаш пур. Ӗмӗр ай пӗрле пурнашӑлмаш пур. Ырӑ питӗ хавас сире курма та, пурле савӑнма та. Ҫакӑнта эпир чӑн-чӑн ялти чӑваш апачӗне кӑтартатпӑр сирӗн умӑрта. Кил хуҫалӑхра нумай чӗрлӗх, выльӑх-чӗрлӗх тытнӑ пирки ҫакӑнта сӗтрен тунӑ апат-ҫимӗҫ те, нумай ҫӗр ҫинче ҫӗрулми туса илнипе ҫӗрулми апачӗ те нумай пирӗн. Сӑйласа пӑхсамӑр, хаклӑ хӑнасем. Тавтапуҫ. Акӑ ҫакӑнта вилка та пур. Тутанса пӑхӑр-ха. Акӑна алла Акуна. Чӑваш апат-ҫимӗҫне ҫисе пӑхма. Тутанса пӑхӑр. Тутанса пӑхӑр, тутанса пӑхӑр. Килти чӑкӑт. Аха, килти чӑкӑт, аха, килти чӑкӑт. Ӑна чӑваш хӗрарӑмӗн аллисем кӑна тупаслӑ. Ҫапла. Питӗ ачасем те юратаҫҫӗ. Ялан ҫакӑнта канмалли кунсене килсен ачасене яланах туса ҫитеретпӗр, тӑрӑшатпӑр ачасене ҫитерме. Хӑнасене те ҫаплах кӗтсе илетпӗр. Кӑмпи нумай кӑмпи? Кӑмпи нумай. Халь пулнӑ кӗркунне. Вот. Шывӗпе пулмарӗ, кӗркунне пулчӗ. Вот. Сутмалли ҫук-и? Сутмалӑхах тӑвайман. Шывӗпе пулман. Кӗркине Ытларах ҫӗрулмирен кунта пирӗн. 8 гектар ҫӗр ҫинче эпир 1 гектар ҫӗрулми лартатпӑр ҫавӑнпа хамӑр хамӑрӑн трактор хуҫалӑхра. Сывлӑхӑрсем пулчӗ. Тавтапуҫ ҫапла. Выльӑх-чӗрлӗхе ӑнса пытӑр. Тавтапуҫ ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Сирӗн те ҫапла. Хирӗсем, аннесем. Шавах, ҫавӑн пек лайӑх тыр-пулпа пулса пӗтер, тухӑҫӗ лайӑх пултӑр. Ӑнӑҫу сунатпӑр сире те. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире. Ҫемье пурнӑҫ пултӑр. Ҫавӑн пек пултӑр. Пурне те ҫапла сунатпӑр. Аха, сывлӑх пултӑр. Тавтапуҫ. Салам! Аван пурӑнатӑр-и? Пире хапӑл тӑватӑр-и? Ырӑ йӑла-йӗркене манас мар. Чӑвашсен ӗлӗкхи йӑли-йӗркине пӑхӑнса, сар хӗвел пек ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫаран ҫинчи чечек пек илемлӗ кулӑпа сӗтел тулли юр-вар хатӗрлерӗм. Хӑйма пек ҫӑра сӗт ҫине ҫӑнӑх хушса, акӑш тӗкӗ евӗр ҫемҫе чуста ҫӑрса хуплупа пӳремечне пӗҫертӗм. Тулли уйӑх пек ҫаврака та хӗвел пек сарӑ ҫупа чӑкӑтне хатӗрлерӗм. Кӑмака хутса ҫӗр чӑмӑрӗ пек ҫаврака ырӑ шӑршӑллӑ шӑрттанне пӗҫертӗм. Уйран ҫӳпҫин илемлӗ кӗввине итлесе юр пек шурӑ уйранне уҫларӑм. Сарӑ тулӑ ҫисе, ешӗл курӑк ҫисе ӳснӗ хурне пӗҫертӗм. Тутанса пӑхсамӑр шӑрттанне, тутанса пӑхсамӑр хур ашне, уйранне, ҫуне те чӑкӑтне, хуплуне, хитре пӳремечне. Лаҫпа кӗлет хушшине пысӑк хуран ҫакрӑмӑр. Шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑл шывне вуник витре ятӑмӑр. Тутлӑ шӑршлӑ хӑмлине вуник ывӑҫ ятӑмӑр. Питте хӗмлӗ ӑслине вуник курка ятӑмӑр. Вуник катӑк сахӑрне, вуник кашӑк ҫӗприне хутӑштарса пӑтратса пыллӑ сӑра турӑмӑр. Сирӗн пата хӑнана сӑрапала килтӗмӗр. Тутанса пӑхсамӑр пирӗн сӑрана. Уҫса ярӗ-ҫке вӑл сир. Спасибо. Ҫак йышпа пуҫтарӑнса килсен питӗ пысӑк тав. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр хисеплӗ хӑнасем. Астивсе пӑхсамӑр. Муркаш тӑрӑхӗнче пӗҫернӗ чӑваш апат-ҫимӗҫне. Ӗҫсе пӑхсамӑр. Кӑпӑклӑ сӑрине ӗҫтеретпӗр. Сарӑ тулнӑ. Пока каярахпа. Хатӗрленӗ. Камдунский. Ан Ӗҫтерсе пӑхар. Чӑваш хӑйне тытса парас пулать. Чӑвашсем сӑра здесь. Ҫамрӑкларах хисене таратпӑр. Ким хӑй касса ҫиет. Мӗн тивӗҫнине. Ваттисен Ашшӗ ҫине. Хӑшне кӑмӑлланса ҫиме пултаратӑр, ашшӗ хӑй касать. Шурӑ кӑрӑҫ. Маргазов. Ҫамма калап. Малашне сургӑсем чупса ҫӳретчӗр, ҫӑкӑр-тӑвар пултӑр, чир-чӗр пултӑр нихӑҫан та. Ҫапла пултӑр. Кӗрсен сире хӑналама ялан ҫине ҫӑкӑр-тӑвар пултӑр. Ҫапла пултӑр. Пӗрле пӗрле яланах ваттисене ваттисене. Ҫавах сирӗнпе пӗрле. Ну, чӑвашсем яланах пӗрле пурӑнмалла пултӑр ӗнтӗ тес пулать. Анатри тури Вӑталӑхсем пулсан та. Вот. Асӑнса парар. А килӗшмерӗр. Ҫамма тытса памалла терӗм. Вот. Куплуне те касмалла. Е арҫынсем касаҫҫӗ. Хӑйсем килӗштернине. А то ваттисем ҫиленӗҫ куратӑр-и? Тытса памалла теҫҫӗ. Ҫиленнине кӑтартрӗҫ. Куплу касса памалла. Айло. Алла, ай, апла пулсан аван. А, а каран пулмасть, каран юлмасть. Ваттисем Ҫитсемӗр, иртсемӗр малалла, Тракмен сӗтелӗ хушшине. Ҫак уява чӗнсе илнӗ. Тӗрлӗ-тӗрлӗ чӑваш апачӗ пӗтерес терӗмӗр. Мӗнле чӑваш сӗтелӗ вӑл? Муркаш районӗ. Ҫавна ҫӑкӑрсӑр тата чӑкӑтсӑр. Кашни апачӗн хӑйӗн тутийӗ. Ҫавах Муркаш Тата районӗ. кашни чӑваш хӗрарӑмӗн апат патне пӗҫерме пымашкӑн вӑрттӑнлӑх пур. Манӑн та ҫак чӑкӑта пӗҫерсе ҫитер, пӗҫермешкӗн вӑрттӑнлӑх пур. Камӑн питӗ хытӑ пӗлес килет, Красноармейски районне Карай тӑрӑхне чӗнетпӗр эпир сире. Унта каласан пурте пӗлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех улма та пӗҫерсе килтӗмӗр эпир, тата хуран кукли пӗҫертӗмӗр. Тутанса пӑхсамӑр, астивсе пӑхсамӑр. Астивсе пӑхсамӑр Тракей сӑрине. Сӑрине. Хӑмла уйрӑм хуҫалӑхра ӳсет хӑмла. Ӳсет. Элек кашни килте ӳстеретчӗҫ хӑмла. Халь халь пурин те ҫук, пурин те ҫук пулӗ. Ачакра ӳсет. Айдак памирха. Да ӗҫлет. Ленинская искра да ӗҫлет. Ачак ялӗ кӑна мар, Айдак ялӗ. Айдак ялӗ. О, Айдак ялӗ вӑл пирӗн чӑваш. Эпир унта пулса курнӑ. Ачакра ханча хӑмла ӳстерет. Питӗ илемлӗ вырӑн. Элӗк тата илемлӗрех царкаҫ чухне. Халь ӗнтӗ каскад прудов пӗтрӗ. Халь уже ӗрчетмеҫҫӗ. Так, я все не идем. А тут что уже сегодня тогда? Юман хатӗрлеме. Она мӗн тупалне тупӑпӑр-ха, илете. Конкурса хаклакан хаклӑ тӳресем тата чӗннӗ хӑнасем, пурне те ӑшӑ салам! Паянхи уяв программине Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артистки, пукане театрӑн пултаруллӑ актерӗ Елена Владимировна Харькова Чӑваш наци конгресӗн гимнӗпе тата Надежда Викторовна Васильева хореограф ертсе пынипе Сурпан ташӑ ушкӑнӗ Алран кайми аки-сухи ташӑ композиципе уҫрӗҫ. Ҫапла, эпир, чӑвашсем, аки-сухине алран ямастпӑр, атте-аннене яма, ятне ямастпӑр. Тавах вӗсене! Паянхи конкурса эпир Юлия Мариева тата Наталия Николаева ертсе пыратпӑр. Ырӑ каҫ пултӑр, хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, ырӑ тӑванӑмӑрсем. Чӑваш наци конгресӗ йӗркеленипе Чӑваш Республикин культура министерстви тата республикӑн хӗрарӑмсен канашӗ пулӑшнипе регионсем хушшинчи кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут «Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма» конкурс иртет. Ҫак конкурса Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене тума хутшӑннӑ анне, кукамай, асаннесен паттӑрлӑхне асра тытса чӑваш ҫырулӑхне туса хунӑранпа 150 ҫул ҫитнине тата тӗнчери Пӗтӗм тӗнчери ял хӗрарӑмӗсен кунне халаллатпӑр. Ку уява ООН Генераллӑ Ассамблейин 2008 ҫулхи нарӑсӑн 12-мӗшӗнче ятарлӑ резолюципе паллӑ тума йышӑннӑ. Ӑна ҫулсеренех юпа уйӑхӗн 15-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗнчере пурӑнакансенчен чӗрӗк ытла ҫынни, паллах, вӑл ял хӗрарӑмӗ шутланать. Шӑпах ял хӗрарӑмӗ пурнӑҫ аталанӑвне витӗм кӳрекен пысӑк вӑй шутланса тӑрать те. Ялти чӑваш хӗрарӑмӗн аллинче 40 ытла тӗрлӗ ӗҫ вылять тенӗ. Ҫакна эпир паян ҫак конкурса хутшӑнакан маттур чӑваш хӗрарӑмӗсен тупӑшӑвӗнче курса ҫирӗплетме пултаратпӑр. Паянхи конкурса ялсенче пурӑнакан чи маттур та пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӑватӑ номинацире хӑйсен пултарулӑхне, чун пуянлӑхне кӑтартса парӗҫ. Паянхи конкурса хутшӑнма республика тулашӗнчен килнӗ хӑнасем те пур. Оренбург тӑрӑхӗнчен килсе ҫитнӗ пирӗн пата тата Чӑваш Республикинчи пилӗк районтан. Вӗсем пурте конкурсӑн пӗрремӗш тапхӑрӑн ҫӗнтерӳҫисем. Пӗрремӗш тапхӑр Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем йӗркеленипе инҫет курав мелӗпе иртрӗ. Халӗ вара паянхи конкурсанткӑсене хыттӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер. Кӗтсе илетпӗр, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. ҫинче Хӗрарӑм сан умӑнта та ятӑп пуҫӑма конкурса уҫма сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне, Чӑваш патшалӑх канашӗн депутатне Николай Федорович Угаслова, ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне, жюри председательне Зорин Юрий Александровича хӑварма ыйтатпӑр. Тархасшӑн. Хисеплӗ туссем, хаклӑ хӑнасем, пирӗн паян чӑнах та питӗ паллӑ кун. Пирӗн сителӗк йӗркеллӗ конкурс. Ячӗ мӗн кӑна тӑрать, хӗрарӑм сан, сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Питӗ вирлӗ сӑмахсем. Конкурсӗ те шутланӑ тӑрӑх хӑйӗн смыслти пӗр хӑйӗн мӗнӗпе шайӗпе те питӗ кирлӗ тесе питӗ тарӑн та кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Ҫавӑнпа та питӗ лайӑх. Сире ҫав паянхи конкурса пуҫтарӑнсене пурне те пысӑк тав тӑватӑп. Малашне те ҫавӑн пек пӗрле ирттермелле пултӑр тата конкурссем нумай пулччӑр. Савӑнтарать питӗ. Аякран килнисем те ҫак паянхи пандемие хӑрамасӑр килни вӑл питӗ аван. Но хӑратать ӗнтӗ вӑл пире, ним те калама ҫук. Иртет пуль-ха вӑл та. Айтӑр малалла ҫакӑн пек савӑнӑҫлӑ конкурссем ирттерер. Вот халӗ Юрий Александрович Зорина сӑмах парӑпӑр. Вӑл пирӗн жюрин председателӗ пулать. Тӗрӗссипе каласан, ҫакӑ чаплӑ конкурса хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма уҫӑлнӑ тесе пӗлтеретӗп. Халӗ сӑмах конкурс жюрин, конкурсӑн жюрин председательне Юрий Александрович сире сӑмах. Тата Николай Пӗр кун хисеп юлташсем, хӑнасем тата ҫак конкурса хутшӑнакансем. Эпӗ питӗ савӑнӑҫлӑ сире ҫак уявпа саламлама. Чӑнах та эпӗ кашни ҫулах ҫак конкурса хутшӑнатӑп. Иккӗмӗш хут ӗнтӗ эпӗ жюри председателӗ пулса ӗҫлетӗп. Чӑнах та пирӗн паян жюри питӗ умлӑ, сумлӑ ҫынсем кунта лараҫҫӗ. Вӗсем питӗ объективлӑ оценить тӑваҫҫӗ ӗҫе. Ҫавӑнпа та эпӗ сире ӑнӑҫу сунатӑп. Спортсменсем мӗнле калаҫҫӗ, пусть победит сильнейший тесе. Сирӗнтен хаваслӑраххи, талантлӑраххи, ӑслӑраххи ҫӗнтертӗр тесе сире сунатӑп. Тавтапуҫ. Чӑннипех те жюри председателӗ сӑмах пач пулсассӑн хисеплӗ кураканӑмӑр тата конкурса хутшӑнакансем шансах тӑратпӑр. Эппин, жюри пайташӗсем тӗрӗс хак параҫҫӗ тесе сирӗн пултарулӑхӑра. Тавтапуҫ. Халь вара Чӑваш наци конгресӗн ӗҫне тӳрремӗнех хутшӑннӑ, ҫавӑн пекех чӑвашлӑхшӑн ырми-канми тимлекенсене наградӑсем парса чыслӗҫ. Тархасшӑн, Николай Федорович. Нина Васильевна. Хисеп грамоти Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн приказӗпе Нина Ивановна Дмитриевна Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташне, чӑваш халӑхӗн культура пуянлӑхне упрас, сарас тата аталантарас тӗлӗшпе тава тивӗҫлӗ ӗҫсем тунӑшӑн. Тепӗр тав сӑмахӗ Васильева Надежда Викторовнӑна, хореографа, культура комитетӗн, наци конгресӗн культура комитетӗн пайташне, кунта за, за большой вклад в сохранение, развитие, популяризации этнокультурных ценностей чувашского народа. Тата тепӗр тав сӑмахӗ Алексеева Инесса Геннадьевна Чӑваш хӗрарӑмӗ комитетӗн пайташне, наци конгресӗн хастарӑмне за большой вклад в сохранение, развитие, популяризацию этнокультурных ценностей чувашского народа. Тата тепӗр тав сӑмахӗ Сатлайкина Валерий Семеновича, фотографа, Чӑваш хӗрарӑмӗн комитетӗн активистне, наци конгресӗн активистне за большой вклад в сохранение и развитие популяризации этнокультурных ценностей чувашского народа. Тата тепӗр тав сӑмахӗ Иванов Нил Григорьевича, Чӑваш хӗрарӑм комитетӗн активистне, наци конгресӗн пайташне пысӑк за большой вклад в сохранение и развитие популяризации этнокультурных ценностей. Тавах сире ырӑ сӑмахсемшӗн. Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурса сумлӑ жюри тивӗҫлӗ хак парӗ. Кӑна эпир курса ӗнентӗмӗр, илтрӗмӗр каланине. Камсем-ха пирӗн тӳресен йышӗнче? Паллаштаратпӑр вӗсемпе. Николай Федорович Угаслов, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ. Зорин Юрий Александрович, жюри председателӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ. Сарби Раиса Васильевна, председатель ҫумӗ, Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Чӑваш халӑх поэчӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ. Ухтияров Анатолий Ильич, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Ӗҫ тӑвакан комитет председателӗ. Клементьев Валерий Леонидович, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи. Николаева Елена Васильевна, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн директорӗ, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ. Васильева Надежда Викторовна, Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет пайташӗ, паллӑ хореограф. Васильева Раиса Михайловна, Чӑваш Республикин культурӑпа ӳнер институчӗн кафедра ертӳҫи, профессор. Тавах сире. Тавах. Халӗ вара пирӗн чи пӑлхануллӑ самант конкурсанткӑсемпе паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Камсем-ха паян пирӗн конкурса хутшӑнаҫҫӗ? Тархасшӑн, Герасимова Людмила Ивановна, Ҫӗрпӳ районӗнчен. Иванова Наталия Геннадьевна, Етӗрне районӗнчен. Ивановна, Красноармейски районӗнчен. Сафронова Надежда Ильинична, Оренбург тӑрӑхӗнчен. Конкурса хутшӑнакансене халӗ эпир черетлӗ конкурссене хатӗрленме яратпӑр. Вӗсем кайнӑ вӑхӑтра вара сире юрӑ парнисем пулаҫҫӗ. Паллах, эпир сцена ҫине тархасшӑн хӗрсене эпир. Халь вара сцена ҫине эпир илемлӗ те ҫепӗҫ юрӑпа Ырӑ кун сана тӑван юрӑпа пӗр тӑван Маринӑсене чӗнетпӗр. Кӗтсе илетпӗр. Тавтапуҫ пурне те. Конкурсантсене, конечно, пурне те, паллах, ҫитӗнӳсем сунатпӑр. Сывлӑхӗсем пулччӑр. Курава килнӗ ҫынсене те, халӑхсене те, пурне те сывлӑх. Ырлӑх, сывлӑх, телей, юрату пултӑр. Епле ҫепӗҫ юрӑ парнелерӗҫ, кӑмӑла ҫӗклентерсе ячӗ. Тӑванлӑх туйӑмӗ чунра татах та вӑй илчӗ. Ҫапла вӗт-ха, тавтапуҫ сире. Ырӑ ӗҫӗн хакӗ пысӑк, теҫҫӗ халӑхра. Питӗ тарӑн шухӑш пур ҫак сӑмахсенче. Паянхи конкурса ирттерме пулӑшнӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене, спонсорсене эпир пурин ячӗпе те тав туса уйрӑммӑн палӑртса хӑваратпӑр. Тутстрой фирмӑн тӗп директорӗ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Федорович Угаслов. Чӑваш наци конгресӗн ыркӑмӑллӑх фончӗн директорӗ, комбинат строительных материалов пӗрлешӳ тӗп директорӗ Павел Николаевич Вязов. Шел пулин те паян вӑл кунта залра ҫук, анчах та пулӑшӑвӗ пур. Дентамед стоматологи клиникин тӗп врачӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ, Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Юрий Александрович Зорин. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорӗ Валерий Леонидович Клементьев. Предприниматель, Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет хастарӗ Инесса Геннадьевна Алексеева. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн хастарӗ Людмила Владимировна Балтаева. Чӑваш Республикин культурӑпа ӳнер институчӗн кафедра ертӳҫи, профессор Раиса Михайловна Васильева. Вӗсене тав туса тӑвӑллӑн ал ҫупатпӑр. Пирӗн конкурс малалла пырать. Иккӗмӗш конкурс хӑйпе тата ҫемйипе паллаштарни. Хам тата ҫемье ҫинчен. Пурнӑҫ тыткӑчи хӗрарӑм. Ача амӑшӗ, ыр арӑм, вӑл ҫут кӑмӑллӑ пулсан, хӗвел евӗр йӑл кулсан, пурнӑҫ пулӗ хитререх, ҫутӑ пулӗ тӗнчере. Сирӗн умӑрта пӗрремӗш номерпе Людмила Герасимова, Ҫӗрпӳ районӗ. Кӗтсе илетпӗр! Салам сире, мухтав сире, чи ҫирӗп сывлӑх та телей сире. Халӗ эпӗ сире кӗскен хам ҫинчен тата ҫемье ҫинчен каласа кӑтартасшӑн. Мана Людмила тесе чӗнеҫҫӗ. Пуриншӗн те эпӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Килейкасси Туҫа ялӗнчен. Салам сире, мухтав сире, чи ҫирӗп сывлӑх та телей сире! Халӗ эпӗ сире кӗскен хамӑн ҫемье ҫинчен тата хамӑн ҫинчен каласа кӑтартасшӑн. Мана Людмила тесе чӗнеҫҫӗ, пуриншӗн те эпӗ кӑмӑллӑ. Эпӗ Ҫӗрпӳ районне кӗрекен Килейкасси Туҫа ялӗнче ҫуралнӑ. 1988 ҫулта хам ҫуралнӑ ялти маттур та илемлӗ каччӑпа Леня ятлӑ каччӑпа паллашнӑ. Тепӗр икӗ ҫултан вара 1990 ҫулта ҫемье ҫавӑрнӑ. Мӑшӑр тени мӗн тени, ҫумра ырлӑх пур тени, ватлӑхра та киленсе пурнӑҫа хыт юратни, ачасене ӳстерсе ӗмӗр пӗрле пурӑнни. Пирӗн юратура виҫӗ ывӑл ҫуралнӑ. Чи асли Артем. Пуш уйӑхӗн вӑтӑр пӗрремӗшӗнче 1994 ҫулта ҫуралнӑ. Иккӗмӗш ывӑлӗ Алеша. Утӑ уйӑхӗн иккӗмӗшӗнче 1998 ҫулта ҫуралнӑ. Чи кӗҫӗнни Александр. Ҫӗртме уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче 2025 ҫулта 2005 ҫулта ҫуралнӑ. Пирӗн ҫемье сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса тӑрать. Ҫирӗп ҫемье, ҫирӗп тӗнче теҫҫӗ ҫапла. Ман ачасем пурте малти вырӑнта. Вӗсем спорта чун-чӗререн юратаҫҫӗ, малти вырӑнта пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Кил хуҫалӑхра вара эпир тӑватӑ ӗне, сакӑр сурӑх, пӑру, чӑххи-чӗппи, кӑвакал тытатпӑр. Сакӑр гектар ҫӗр ҫинче ҫӗрулми, утӑ тата ытти пахча ҫимӗҫ туса илетпӗр. Ҫемье тени мӗн тени? Пӗлес тесен ҫынсене эп калаттӑм пит кӗскен. Ҫемье вӑл чун чӗнни, ҫемье вӑл чун пуйни, ҫемье вӑл чун хуҫи, ҫемье вӑл чун кӗтни, ҫемье вӑл чун ҫунни, ҫемье вӑл чун уҫҫи. Паянхи куна ҫитиччен вара эпӗ 25 ҫул хушши хамӑр ялти Кӗлекасси ял библиотекинче ӗҫлетӗп. Вулаканӑма чун-чӗререн юрататӑп. Ӑна ҫакӑ сӑвӑ йӗркисемпе каласшӑн. Вулаканӑм маншӑн кӑмӑлтан та хаклӑрах, хӗрӳ те хӗвелпе танах. Пуҫа таятӑп вулаканӑм санӑн умӑнта. Эсир маншӑн чи малти вырӑнта тесе калас килет ман вулакансене. Кӑнар культура ҫурчӗ ҫумӗнчи Ҫӑлтӑр ансамбль ушкӑнне ҫӳретӗп эпӗ хаваспах. Юрататӑп сӑвва юрра та, купӑса та, кӗслене те. Пирӗн ансамбль артисчӗсем пурте тивӗҫлӗ-ҫке вӗсем. Туслӑх пирӗн хушӑра питӗ пысӑк вырӑнта. Тавтапуҫ. Халь вара Наталия Ивановна Етӗрне районӗнчине сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр тархасшӑн. Акӑ эпӗ, Натали, сирӗн умӑрта куҫ тулли. Килтӗм эпӗ инҫетрен, Етӗрне районӗнчен. Тав тӑватӑп Туррӑма. Мӑшӑр тупрӑм эп кунта. Килӗштерсе пурӑнма ҫурт ҫавӑртӑмӑр ялта. Пурнӑҫӑма юратса хитреленчӗ-ҫке тӗнче. Виҫӗ ача ҫуратса калӑпланчӗ пирӗн ҫемье. Аслӑ хӗрӗ Мускавра вӑй хурать культурӑра. Ывӑлӗ ялта вӑй хурать культурӑра. Кинӗ вара тухьясем, эрешсемпе шӑрҫасем ӑсталать ҫӳлти шайра. Александра кӗҫӗнни, вӑл та талант ку сайра. Юрататпӑр аннене, мухтанатпӑр чӑннипе. Ӑҫтан тухать-ши ун вӑй-хал, пуринпе те вӑл кал-кал. Ваттисемпе ватӑлла, яшшисемпе яшӑлла, пӗчӗккипе пӗчӗкле чӗвӗлтетет пирӗн анне. Пахча ҫимӗҫ те лартать, чечексене юратать. Картиш тулли выльӑхсем, ҫтан ӗлкӗреҫ аллисем. Вӑт ҫапла вара пӗрле хамӑн туслӑ ҫемьепе ҫухатмастпӑр шанчӑка, талпӑнатпӑр малалла. Тавах, Наталья Геннадьевна. Халӗ вара виҫҫӗмӗш хутшӑнаканпа паллашатпӑр. Муркаш районӗнчен Светлана Иванова килсе ҫитрӗ. Тархасшӑн. Ырӑ вӑхӑт тӑтӑр-и, савӑк кӑмӑл пултӑр-и, Ҫурхи кунӑн ӑш саламӗ пурсӑра та ҫиттӗр-и. Эпӗ Светлана Иванова, Чӑваш Республикинчи Муркаш районне кӗрекен Мӑн Токшик ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Хамӑн телейӗме ҫав ялтах тупнӑ. Савнӑ мӑшӑрӑмпа Владимир Валерьевичпа иксӗмӗре Турӑ икӗ паттӑр ывӑл парнелерӗ. Аслӑ ывӑлӑм Дима халӗ Калининград облаҫӗнче хӗсметре тӑрать. Кӗҫӗн ывӑлӑм Женя вара Шупашкарти апат-ҫимӗҫ технологийӗн техникумӗнче иккӗмӗш курсра вӗренет. Хӗрхикӗ ҫул хушшинче эпӗ. Юратнӑ хӗр те, мӑнук та, кин те, анне те, мӑшӑр та. Хам ҫинчен кӗскен калас пулсан вара эпӗ Мӑн Токшикри культура вучахӗн ертӳҫинче вӑй хуратӑп. Аттепе анне профессине суйласа илсе малалла тӑсатӑп. Раҫҫей шайӗнче иртекен Кӗмӗл сасӑ, Вирьял шевлисем, Сӑрпа Ҫавал кӗввисен лауреачӗ. Хамӑн телейлӗ ҫемьепе ҫак ялтах пурӑнатӑп. Хама эпӗ телейлӗ чӑваш хӗрарӑмӗ тесе шутлатӑп. Тавтапуҫ. Тавах, Светлана Александровна. Эпир вара конкурсанткӑсемпе малалла паллашатпӑр. Кузнецова Вероника Григорьевна Патӑрьел районӗнчен килсе ҫитнӗ тархасшӑн. Сывлӑх сунатӑп сире, сывлӑх сунатӑп та, сума суса, пуҫ тайса ырӑ салам калатӑп. Эпӗ, чӑваш хӗрарӑмӗ, саватӑп хамӑрӑн чӑваш ҫӗрне. Ятӑм манӑн Вероника, хушаматӑм Кузнецова. Чӑваш Республикинчи Каҫал тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ Тукай салинче йышлӑ та туслӑ ҫемьере ҫуралса ҫитӗнтӗм. Аттепе анне пилӗк ача хушшинче пӗр хӗр пулнипех-и тен, юратса телейлӗ ачалӑх парнелерӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах аслисене хисеплеме, ӗҫе тата пурнӑҫа юратма вӗрентрӗҫ. Ҫитӗнсе ҫитсе ҫунат хушсан шӑпа мана Патӑрьел тӑрӑхне илсе ҫитерчӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Сӑкӑт ялӗнче кил-йыш ҫавӑрса юратнӑ ҫемьепе пурӑнатӑп. Хӗрарӑмшӑн чи хакли — ҫемье ӑшши, ачасем, ҫумра юратнӑ мӑшӑр, икӗ ывӑл тата пӗр хӗр. Пирӗн ҫемье туслӑ та пултаруллӑ. Пур ӗҫе те йышпа пурнӑҫлатпӑр, савӑнӑҫа та, йывӑрлӑха та пӗрле пайлатпӑр. 27 ҫул хушши шалти ӗҫсен пайӗнче ҫул ҫитмен ачасемпе ӗҫлекен уйрӑмӗнче вӑй хурса тивӗҫлӗ канӑва кайрӑм. Отставкӑри полици подполковникӗ. Паянхи кун Сӑкӑтри культура ҫуртӗнче вӑй хуратӑп. Пушӑ вӑхӑтра алӑ ӗҫӗ тума юрататӑп, тӗрӗ тӗрлетӗп, ҫыхатӑп, Кӗнчеле арлатӑп. Иртнӗ ҫул эпӗ Чӑваш Республикинче ирттерекен Сурпан пӗрле акцине хутшӑнтӑм. Манӑн чи пысӑк тивӗҫ — хам кун ҫути кӑтартнӑ тӗпренчӗкӗмсене ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫын тӑвасси. Пурнӑҫӑн анлӑ сукмакӗпе Такӑнмасӑр, йӑнӑшмасӑр утма вӗрентесси, кил ӑшшине упраса, ҫӑкӑр чӗллине хисеплесе, ырӑ йӑла-йӗркене ӑша хывса ҫитӗнтересси. Ҫак тивӗҫе эпӗ пурнӑҫӑн кашни саманчӗпе усӑ курса пурнӑҫласа пыратӑп. Хӗвел хӑй ӑшшине еплерех ҫӗр ҫине сапалать, эпӗ те, чӑваш хӗрарӑмӗ, хамӑн чун-чӗре хӗрӳлӗхне ҫывӑх ҫынсене парнелетӗп. Ҫак пуянлӑха ҫухатас марччӗ, упраса ҫеҫ пурӑнасчӗ. Тавах. Тавах, Вероника Григорьевна. Халӗ вара сцена ҫине пиллӗкмӗш хутшӑнакана чӗнетпӗр. Любовь Юрьевна Платонова, Красноармейски районӗ. Ырӑ кун, пурне те ҫурхи ӑшӑ салам. Эпӗ Платонова Любовь Юрьевна, Трак енри Ҫырмапуҫ Карай ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Халӗ те ҫак ялтах пурӑнатӑп. Мана ытларах чӑваш ҫыннин ҫи-пуҫне ҫӗлесе, ӑна тӗрлесе илемлетесси килӗшет. Ҫак ӗҫре мана Рязан облаҫӗнчи ҫӗвӗҫ техникумӗнче пӗлӳпе ӑсталӑх илни пулӑшать. Карай ен пултарулӑх ушкӑнӗн юрӑҫисем Эпӗ ҫӗлесе, тӗрлесе панӑ ҫи-пуҫпа юрласа, ташласа халӑха савӑнтараҫҫӗ. Вӗтӗ шӑрҫапа та тӗрлеме юрататӑп. Хам илемлетсе хатӗрленӗ ӗҫсене тӗрлӗ куравсенче, конкурссенче тӑрататӑп. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн аваллӑхне лайӑх пӗлмелле. Ҫавӑнпа та Карай культура ҫуртӗнче кам аваллӑха астумасть, унӑн пулас ҫук ятпа кӗтес йӗркелерӗмӗр. Кунта авалхи кӗпе-тумтир, савӑт-сапа, ӗҫ хатӗрсем хӑйсен вырӑнне тупрӗҫ. Тата шкул ачисемпе пуканесем валли тӗрлӗ ҫи-пуҫсем ӗҫлетпӗр. Алӑпа тунӑ кашнишӗн чун савӑнать. Эпӗ юрлама-ташлама та юрататӑп. Тен, ҫавӑнпа хамӑн пурнӑҫра культура ӗҫӗпе ҫыхӑнтартӑм. Тӑрӑшса ӗҫленине кура 2014 ҫулта Трак ен чи пултаруллӑ культура ӗҫченӗ ята ҫӗнсе илтӗм. Эпӗ телейлӗ хӗрарӑм, юнашар юратнӑ мӑшӑр, куҫ тулли икӗ хӗрӗмпе ывӑлӑм, кӗрӳ, кин, пӗчӗк мӑнукӑм. 2009 ҫулта республикӑри Ҫулталӑкри ҫемье конкурсра Пултаруллӑ ҫемье номинацире ҫӗнтертӗмӗр. Ялта пурӑннӑ май картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх тытатпӑр, анкарти тулли пахча ҫимӗҫ ӳстеретпӗр. Ҫав вӑхӑтрах ӗҫе те ҫӳретпӗр, канма та ӗлкӗретпӗр. Акӑ унӑн вӑрттӑнлӑхӗ. Вот так вот не надо. Надо вот так, так, так. Понятно? Я понял. Вот так вот не надо. Надо вот так, так, так. Я понял. Вот так вот не надо. Надо вот так, так, так. Я понял, я понял. Вот так вот не надо. Надо вот так, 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 так. Тавтапуҫ. Чӑннипех те пултаруллӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем ҫапла вӗт-ха. Халӗ вара инҫе ҫула кӗскетсе пирӗн пата Чӑваш Республикине васканӑ пирӗн ентешӗмӗр, ҫывӑх тӑванӑмӑр ӗнтӗ Оренбург облаҫӗнчен Надежда Ильинична Сафронова. Кӗтсе илетпӗр! 1962 ҫулта ҫуралнӑ. Анат Кӗрме ялӗнче Оренбург ҫӗршывӗнче. Пӗчӗккӗ чухнехи сӑнӳкерчӗкӗ. Хальхи вӑхӑтра манӑн пӗчӗк пӳрт. Манӑн ачасем: Толикпа Ленук, ман мӑшӑрӑм Андрей Васильевич, манӑн ывӑлӑн аслӑ хӗрӗ Софья, иккӗмӗшӗ Илюш. Манӑн хӗрӗн ачисем. Асли Ника, иккӗмӗшӗ Давид, виҫҫӗмӗшӗ Марьям, унтан тата Сулейман. Эпӗ юратнӑ культура ҫуртӗнче. Пирӗн халӑх фольклор ушкӑнӗ «Ҫутӑ ӗмӗт». Уявсенче тӗрлӗ апат пӗҫеретӗп: шӑртан, йӑва, хуплу. Юрласа ташлама хушпу та тӑватӑп. Ҫыхма юрататӑп. Ҫамрӑк йывӑҫсем яланах лартатӑп. Халӑхсене те юрататӑп пулӑшма. Хаклӑ тӑвансем, тавтапуҫ сире ҫав пек инҫетрен чӗнсе илнӗшӗн. Хир-хир урлӑ килтӗмӗр, вӑрман витӗр тухрӑмӑр, аслӑ ҫырма урлӑ каҫрӑмӑр. Ертӳҫӗ калашне аякри ҫула кӗскетсе сире килсе курас терӗмӗр. Пире каҫарӑр, сӑмахсене выбирать тӑва-тӑва калаҫатпӑр эпир чӑвашла вӗренмен, чӑвашла Все равно калаҫапӑр, юрлапӑр, ташлапӑр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ сире чӑвашлӑха упрама тӑрӑшнӑшӑн, ҫавӑн пек таса чӗлхепе калаҫма пултарнӑшӑн ӑнӑҫу сунатпӑр. Тӗрлӗ шайри конкурс фестивальсен лауреачӗ, Шупашкар хулинчи пӗрлештернӗ клубсен тытӑмӗнчи Сарпике халӑх ташӑ ансамбльне кӗтсе илетпӗр. Ташшине лартаканӗ Чӑваш наци конгресӗн ҫамрӑксемпе ӗҫлекен комитет ертӳҫи, хореограф Алиса Лукина. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса тепӗр кун тав тӑвар. Ҫакӑн пек пуласлӑх, чӑвашлӑх пӗтменнине ҫирӗплетекен тӗп вӑй ҫак ачасенче. Вӗсем епле хитре илемлӗ ташларӗҫ, кӑмӑла ҫӗклерӗҫ. Халӗ вара эпир сцена ҫине Етӗрне районӗнчи Вирьял халӑх фольклор ушкӑнне йыхравлатпӑр. Ертӳҫи Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Лев Иванов. Кӗтсе илетпӗр. Кӑмӑла ҫӗклентерчӗҫ-и сирӗнне ҫакӑн пек илемлӗ юрӑ-кӗвӗпе? Ҫӗклентерчӗҫ пулсан малалла каятпӑр. Виҫҫӗмӗш конкурс. Хӗрарӑм ҫемье ӑшшине упраканӗ. Конкурса хутшӑнакансем ламран лама куҫса пыракан ҫемьери хутшӑнусемпе ҫыхӑннӑ йӑла-йӗркесемпе паллаштараҫҫӗ. Пӗрремӗш номерпе пирӗн конкурса васкать Людмила Герасимова, Ҫӗрпӳ районӗ. Йышӑнса илетпӗр, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Ара, ачасем, ҫунашкапа ярӑнма каймалла. Ҫывӑрса юлнӑ пуль, кайса чӗнем-ха. Эй, ю кайтӑр, ҫу кайтӑр, ҫырма урлӑ каҫсах кайтӑр. Кантӑр-пӑтӑр, лайӑх пултӑр. Ҫитрӗмӗр! Анӑр ҫула ҫинчен! Антӑмӑр. Эх, ҫаварни, ҫаварни, лаша кӳлсе тухари, сарай хӗрсене лартари, катачие чупари, сарай хӗрсене лартари, катачие чупари. Хӗрсем, айтӑр-ха тата тепӗр ҫаврӑм юрӑ юрласене ҫӑварни ҫинчен. Ҫӑварни килет ай пӗрене, ма килнӗ-ши икерне, икерне? Ма килнӗ-ши икерне, икерне? Ҫаварни ҫуни ай шӑрпӑкла, суланчӑкра та сулӑнмасть, суланмасть. Суланчӑкра та сулӑнмасть, суланмасть. Кӗртсем, эп сире валли ҫӑварни кучченеҫ тухрӑм, Ай, моя, Ай-ай, ҫӑварни карчӑкӗ килет мара. Ҫӑварни карчӑкӗ килет. Чиркӳсене хӑваласа Сывлӑхлӑ юл! Нихҫан та ан чирлӗр! Мӗн кӗтсем? Камӑн икерчи ҫиес килет? Камӑн ҫиес килет, ҫавӑн халь чупмалла пулать. Шутлам-ха. Анне икерчӗ пӗҫерет, пӗр икерчи ҫухалать. Кам вӑрланӑ, ҫав тухать. Таҫтаканӑ-ши? Икерчӗ пӗҫерме кайнӑ пуль. Унӑн икерчи мӗнне-ши? Ак ҫапла ҫӳллӗ, ак ҫапла лутра, ак ҫапла сарчӑк, ак ҫапла пӗрӗнчӗк. Ой, каларам-ха, хӗрсем, вилярӑмӑр та, шутларӑмӑр та, та таша ташласан такмаксене калар. Ой, таша ташлас, такмаксене калар-ха запас. Ҫварни ҫитрӗ ҫаврӑнса, Ӑша кӗрет пит лайӑх, ҫуна ҫине ларсассӑн, Ҫварни чупма пит лайӑх, ҫакна савни пулсассӑн. Кӗнекассине Ахальтен каламаҫҫӗ, ҫӑварни ҫуни шуҫлаклӑ тесе, ӳкерет те хӑварать тесе, ҫавӑнпа ҫӑварни ҫуни ҫинче ҫирӗп тытӑнса ларма пымалла. Ҫирӗп тытӑнмасассӑн ӑҫта ӳксе юлассине те пӗлейместӗн. Тавах Халь вара иккӗмӗш номерпе пирӗн конкурса васкать Наталия Иванова, Етӗрне районӗ кӗтетпӗр. Тархасшӑн. тата ӑҫта куран? Хӗрарӑм сан умӑнта та ятӑп пуҫӑма конкурса хутшӑнакансем кӑна ҫакӑн пеккине кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт-ха? Халь вара виҫҫӗмӗш номерпе пирӗн конкурса хутшӑнма васкать Светлана Иванова. Кӗтсе илетпӗр Муркаш тӑрӑхӗн маттур хӗрарӑмне. Сасӑсем илтӗнеҫ пулас. Апипе атте килес пулмалла. Килсе тухса ил-ха. Юрать, юрать. Ати, ани, килӗр, килӗр, иртӗр. Кӗтетпӗр сире. Килес терӗмӗр. Ҫапла. Кӗтерессемерӗмӗр. Ну, мӗн калас, хӑнасем, тӑвансем киличчен сире, ҫамрӑксене эпир ашшӗ-амӑш пил парас терӗмӗр. Вӑт пурнӑҫ тени вӑл ҫапла. Вӑхӑт ҫитсен кайӑк чӗпписем те ҫунат сарса хӑйсен йӑвисенчен вӗҫсе тухса каяҫҫӗ. Эсир те, ачасем, тӑкӑрси чӳхсех ҫын пултӑр. Хӑвӑр пурнӑҫ ҫулне суйларӑр. Эх, мӗн калас, пӑлханатӑп. Ах, хам ҫапӑлхатас илтӗм. Мӗн калам ӗнтӗ сире? Асли пек пулса ҫакӑн пек сӑмахсем калатӑп. Сире, ачамсем, аслисемпе ялан пек, аслисем пек пулӑр. Ҫӑкӑр-тӑвартан аслӑ ан пулӑр. Хӑвӑр пурнӑҫ суйланнӑ ҫулӗпе ҫирӗппӗн утӑр. Тар тӑкса пул пӑхӑр. Телейлӗ пулӑр. Ваттисене сума сӑвӑр. Ҫавӑнчах ҫилтӗрӳ сӑмахсем пурнӑҫра. Тумламӑш эсӗ те пулин тепре хыпса калакан те ҫупа. Пӗчӗк салам пултӑр ӗнтӗ. Пӗрчӗ, пӗр пӗрчӗ вырӑнне пин пӗрчӗ пултӑр, пус ҫумне пус хушӑнсах пытӑр. Пӑлханса кайрӑм. Яланах телейлӗ пулӑр, тӑвансене кӗтсе илӗр лайӑх, ӑсатса ярӑр лайӑх. Ачамӑрсем, эпӗ саламне Турӑ илтӗр, Турри пиллетӗр. Турӑ пулӑшса пытӑр сире. Турӑ пулӑшса пытӑр. Хӑнасем килчӗҫ пулмалла. Кӗтсе илес пулать хӑнасене. Киле, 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 вӑхӑтра килте. Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Ҫӗн пӳрт ӗҫки тӗрӗҫ-те, килмелле чӑтас. Хуҫисем сире мӑшӑр витре парасшӑн парнелеҫҫӗ. Мӑшӑрпа ӗмӗр ӗмӗрлесе лайӑх пурӑнмалла пултӑр. Ванька, Федук. Кӑмӑклӑ. Хӑнисемпе кӑмӑллӑ пулӗ-ха, ӳсӗрана ҫитсе пулсан. Ҫак тӗпне вилчӗ киле килӗшӗн вӑрӑм пулчӗ. Ҫапла пултӑр. Ҫак ҫуртра кӑмаки вӗри пултӑр, апачӗ тутлӑ пиҫтӗр, перекетлӗ пултӑр. Ҫаплах пултӑр, ҫаплах пултӑрччӗ. Ай, лучшакине те илсе килнӗ, ну пӳрт ӑшӑ пулать ӗнтӗ ҫамрӑксен, каҫма. О, тавтапуҫ хӑнасене. Айда лар, лар, лар. Айда хӑнасене тӑрар пуль. Эпӗ тӑрам карҫын пек пулса хӑнасене. Лар-ха. Ой, тӑхлачсем, вырӑнлӑ килтӗр-эсир паян. Сире паҫӑрах кӗтетпӗр. Епле кӑмӑллӑ. Эсир килсен пӳрт тулсах кайрӗ, э? Вӑт ҫапла ҫав, чӑваш ҫынни. Син кунсерен ӗҫлӗм те, пуҫа кай кӑмӑла, атьӑр-ха юрлаттарса иле. А, эп юрлама яланах хавас, тӑсса яр-ха хуткупӑсна, юрла. Хӑнасем пухӑннӑ чухне ма юрлас мар? Кашни юрламастӑр-и-ха? Юхтарса ятӑм айлашине, ҫулӗ татӑлайма эпӗ. Юрласа ятӑм юррине, уҫа пынӑ айма эпӗ. Ташлап. Ял пирӗн тӑвансем лайӑх-ҫке. Ташлаттарса пӑхар-ха кил хуҫисене. Эх, айда-ха ташлар! Эх, пуҫла-ха ташлар! Муркаш каччисем вӗҫсе каяҫҫӗ пулӗ терӗм сцена ҫинчен. Мӗнле ҫӗкленӳлле ташлаҫҫӗ. Хӗрӗсем те пултаруллӑ. Халӗ вара Патӑрьелсене кӗтсе илетпӗр. Тӑваттӑмӗш номерпе Вероника Кузнецова васкать. Пуху пулать, пуху пулать. Эй, ял-йыш, пурте пухӑва пухӑнмалла. Иртӗр, иртӗр, халӑхсем, вырнаҫса ларӑр. Ара, айку, Мишкала утан каяс ҫапла. Пуху пулать терӗҫ, пухӑва пуҫтарӑнмана сана систермен-и? Ара, эп килте пулман пуҫҫап ҫапла эп ҫынран юличчен муртан юл тесе калаҫ пек, урамма сирӗнпе пӗрле. Хура халӑхӑм, ака пӗтрӗ, тырӑ пулӑ акса хӑвартӑмӑр. Вӑл тӗрӗс-тӗкел шӑттӑр тесе сӑваплӑ йывӑҫ урлӑ Турра та пыма вӑхӑт ҫитрӗ. Чук, уй чукне ыран туса ирттерер. Ирттерес, ирттерес. Кунта килеймен ял-йыша Кунра кун пирки пӗлтерес пулать. Пӗлтерес. Килрен киле укҫа пуҫтарса така илес. Пуҫтарас, пуҫтарас илмел эпӗ укҫа халех. Кам мӗн чухлӗ параять, ҫавӑн чухлӗ парӑпӑр. Парас, парас, пуҫтарас. Эпӗ халех парас укҫа. Эпӗ те акӑ юлас мар, ҫавран. Мӑклашуллӑ така турӑ касрен-тӑракасем пултерӗ, ҫавсемпе калаҫса пӑхас. Килӗшетпӗр-и? Килӗшет. Собрание малалла тӑснӑ май эпӗ эпӗ ӗнтӗ туссем ватӑлтӑм, вӑй-халӑм та чакрӗ, сассем те айванланчӗҫ. Кӗлӗ пуҫӗ пулма эпӗ Кӗркури хӗрне Верука хушасшӑн. Эсӗр хирӗҫ мар-и? Хирӗҫ мар, хирӗҫ. Ай, дурак, эпӗ пултарайӑп-ши? Пултаратӑн. Санӑн асаннӳ те кӗлӗ пуҫӗ пулнӑ ӗлӗк. Сана пулӑшакансем Витюкпа Верук пулӗҫ. Апла пулсан килӗшетӗп. Паян пурте мунча хутса кӗрӗр, таса тумтир тӑхӑнӑр. Ыра ырӑ кӑмӑлпа выртса ҫывӑрӑр. Ыран пурте киремет вырӑнне кайӑпӑр. аслӑ Киремет, паян хура халӑхпа пуҫтарӑнса эсӗ ҫитӗнтернӗ тыр-пултан ӗҫмелли-ҫимелли хатӗрлесе, сана хисеплесе тата ырӑ сунса чӳклеме шутларӑмӑр. Эй, аслӑ Киремет, малтанах йышӑнсам пирӗн кучченеҫсене. Эй, аслӑ Киремет, хура халӑха кайӑк-кӗшӗкрен ан татчӗ. Эй, аслӑ Киремет, ҫак хура халӑхӑн сӗтелӗ ҫинчен сӗт-ҫу ан кайтӑрччӗ. Эй, аслӑ Киремет, ҫак хура халӑхӑн сӗтелӗ ҫинчен нихӑҫан та ҫӑкӑр-тӑвар ан кайтӑрччӗ. Эй, аслӑ Киремет, ҫак хура халӑхӑн укҫа-тенкӗ енчен яланах ҫителӗклӗ пултӑрччӗ. Эй, аслӑ Киремет, пиртен парне алшӑлли йышӑнсам. Эй, аслӑ Киремет, ҫак хура халӑхпа уй-хире виҫӗ тӗрлӗ тыр-пул акса хӑвартӑмӑр. Ҫав тыр-пула шӑтса тухма ӑшшине, нӳрӗкне парсамччӗ. Шӑтса тухсан ешерсе ҫитӗнме ҫӑралӑхне парсамччӗ. Хӑмӑлӗ хӑмӑш пек, пӗрчи пӑрҫа пек шултӑра пултӑр, пин пӗрчӗрен, пӗр пӗрчӗрен пин пӗрчӗ шӑтса тухтӑрччӗ. Эй, ҫырлахсам, аслӑ Киремет, тата ҫав тыр-пула ҫитӗнсе ҫитсен вут-кӑвартан, аҫа-ҫиҫӗмрен, ҫумӑрсенчен, усалсенчен, шӑшисенчен, чӗрчунсенчен сыхласа тӑрсамччӗ. Эй, аслӑ Киремет, тата ҫав тыр-пула пиҫсе ҫитсен пуҫтарса илме ҫак хура халӑха алӑ-ура суранӗнчен, ытти чир-чӗрсенчен сыхласа упрасамччӗ. Аслӑ Киремет, тыр-пула ҫӗмеле хывма перекетлӗхне парсамччӗ, ҫӗмелтен капана хывма перекетлӗхне парсамччӗ, капантан кӗлете кӗртме перекетлӗхне парсамччӗ тата кӗр мӑнтӑрӗпе пыл-сӑра кӑвас тума перекетлӗхне парсамччӗ. Ҫав пыл-сӑрапа кӑваспа ҫамрӑксен мӑшӑрланмалла пултӑр, тепӗр ҫул ҫак чӳклемене мӑшӑрпа килмелле пултӑр. Чӳклемерен чӳклемеччен ырӑлӑхпа сывлӑх хушшинче пурӑнмалла пултӑр. Турат ҫумне турат хушмалла пултӑр, мул ҫумне мул хушмалла пултӑр, йӳҫӗ ӗҫсе тутлӑ калаҫмалла пултӑр. Виҫӗ тӗрлӗ тыр-пула виҫӗ кӗлетре тытмалла пултӑр, виҫӗ тӗрлӗ кайӑк-кӗшӗке, выльӑх-чӗрлӗхе виҫӗ картара тытмалла пултӑр. Панӑ тырӑ ан палӑртӑр, илнӗ тырӑ ан иксӗлтӗр, арман ҫулӗ витӗр тухнӑ кӗрпе-ҫӑнӑх перекетлӗ пултӑр. Тӗпел кукрине кин кӗртмелле пултӑр, алӑк умӗнче кӗрӳ кӗтсе илмелле пултӑр, тепӗр ҫул ҫак чӳклемене ывӑлпа кинпе, хӗрпе кӗрӳпе килмелле пултӑр. Ҫамрӑк мӑшӑрсен пурин те ача-пӑчаллӑ пулмалла пултӑр, сак тӑрӑх сакӑр ывӑл чупчӑр, урай тӑрӑх ултӑ хӗр ҫӳретӗр. Ҫырлахсам аслӑ Киремет, ытлашшине каҫар, ҫитменнине ҫитер, ҫак хура халӑха ырлӑх-сывлӑх парсан аслӑ Киремет, тайма пуҫӑм сана, ҫырлахсам, хура халӑха ҫӑмӑллӑх парсан. Халӗ пурте киремет картине кӗрсе, пучах чӗртсе, така яшки, тулӑ пӑтти пӗҫерсе ҫийӗпӗр. Пучах тӗтӗмӗпе пирӗн кӗлӗ сӑмахӗсем Ҫӳлти Турӑ патне ҫитчӗрех. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Чӑваш халӑхӗ питӗ ӑслӑ халӑх пулнӑ. Ҫакна Патӑрьелсем те кӑтартса пачӗҫ. Аваллӑхсӑр малашлӑх ҫук тенӗ. Апла чӑваш халӑхӗн пуласлӑхӗ ҫакӑн пек йӑла-йӗркесенче ҫирӗпленсех пырӗ-ха. Тавах. Халӗ Красноармейски районӗнчи Любовь Платонова васкать. Кӗтсе илетпӗр. Хисеплӗ ҫемье Мӑнкун питӗ пысӑк уяв ҫывхарса ҫитрӗ пирӗн пата. Мӑнкун уявӗ Христос чӗрӗлнӗ уяв. Ҫак уява хатӗрленнӗ чухне пирӗн ӗлӗк асаннесем яланах мунча хутнӑ. Эпир те вӗсен йӑли-йӗркине малалла тытса пырас тесе ӗнер анчах ҫӑмарта хӗретрӗмӗр, мунча хутса кӗтӗмӗр, сӑра вӗретрӗмӗр. Ӗлӗкхи йӑлана пӑрахмастпӑр. Ачасем куккӑш патне кайнӑччӗ те халь килчӗ ҫакӑ. Ай-ай, ачасем, сире ӗлӗкхи пекех мӑйӑр парса янӑ тата мӗн-ха кунта сирӗн? Хӗвел ҫаврӑнӑш, сире кӑна кукка парса ячӗ. Вот, пирӗн патра ҫавӑн пек ҫӳреҫҫӗ ачасем тухса каяҫҫӗ те, час хӑнасем килеҫҫӗ. Килӗр, килӗр, хисеплӗ хӑнасем. Христос чӗрӗлнӗ! Чӑн-чӑн чӗрӗлнӗ! Христос чӗрӗлнӗ! Чӑннипех те чӗрӗлнӗ! Христос чӗрӗлнӗ! Чӑннипех чӗрӗлнӗ! Иртӗр, хӑнасем, иртӗр малалла. Ӗлӗкхи йӑлана манмастпӑр, ҫӗнӗ йӑла тумастпӑр. Ҫак уява пуҫлама мӑшӑр ҫурта ҫутсамӑр, хӑнасем пӗр ҫаврӑм юрӑ юрлар-ха. Эсир чуччупа ярӑнма кайӑр, ачасем, урамра аслаҫу чуччу тунӑ. Алран кайми аки-сури, Шӑрчӑк аста хӑпартар, Янаварсене сывлӑшра Чеченихи хыҫран чуптар. Ну, вырнаҫӑр, хӑнасем, вырнаҫӑр. Ҫӑмарта ҫийӗр пурте, килӗр, хӑнасем. Мӑшӑр сӑра ӗҫтерен пуль. Микулай, Мӑнкун ячӗпе мӗнлеччӗ-ха эпир юрӑ юрлаттӑмӑрччӗ ӗлӗкрех чух? Атте апайсем ҫӗрле юрлатчӗҫ ҫапла юрӑна. Мӑнкун килет, айман ҫулпа, Иртсе каять айман ҫулпа, Сисмесӗрех юлас мар, юрламасӑр юлас мар. Урада тӑсса айлармасан, ҫут айкам курай, янра тӑрса юрламасан, пирӗн тӑвансене айкам курай. Маттур, хитре юрлатпӑр. Ҫыр-ха эсир, патнерех пырӑр. Чӑнӑр-ха. Ҫӑмарта та Каяр пуль, халь пирӗн черет пирӗн патне вӗт-ха хӑвӑрах пӗлетӗр. Хай, ҫитер пуль, айта та ҫитсе курар пирӗн патне. Ҫӗнӗ ятлар, ятлар, кайма тӑрсан ан чарӑр. Паллах, жюри пайташӗсене кунта ӗҫлемелли шутламалли пурах. Халь вара пирӗн аякран килнӗ хӑна вӑл, конкурса хутшӑнакан маттур чӑваш хӗрарӑмӗ Надежда Сафронова Оренбург тӑрӑхӗнчен. Тархасшӑн. Ваттисене хиҫнӗ те каша хунӑ, Ҫиясама килмест те халь мӗн тӑвас? Ҫиясама килмест те халь мӗн тӑвас? Лашисене кӗлнене хывса тӑратнӑ. Каясӑма килмест те халь мӗн тӑвас? Каясӑма килмест те халь мӗн тӑвас? Кая хорсем вӗҫеҫҫӗ те картипелен. Хайри мала тесе те халян калӑр. Хайри мала тесе те халян калӑр. Ҫакӑнтанах эпир те кайса пырсан, кайни лайӑх тесе те халян калӑр. Кайни лайӑх тесе те халян калӑр. Хура вӑрман витӗрне тухнӑ чухне хуран ҫурчӗ ӳкрӗ те ман пит ҫине. Хуран ҫурчӗ ӳкрӗ те ман пит ҫине. Ярӑнса вӗрӳсе те пынӑ чухне йывӑр хуйха ӳкрӗ те ман пуҫ ҫине. Йывӑр хуйха ӳкрӗ те ман пуҫ ҫине. Мӑшӑрӑм Чипер кай. Нӑкӑ хӑвала тӑшмана. Килтисем ҫинчен ан уйла. Ачасене сыхлӑп. Нӑкӑ тӑшмана тустар. Чипер пул. Хура вӑрман витӗр те тухнӑ чухне йывӑр хуйхӑ ӳкрӗ те ман пуҫ Маттурсем! Чӑваш ҫӗршывӗнчен, Чӑваш Республикинчен аякра пурӑнаҫҫӗ пулсассӑн та Ҫакӑн пек авалхи юрӑсене вӗсем ҫӗнӗрен чӗртсе кӑларма мехел ҫитереҫҫӗ. Тавах вӗсене. Халӗ вара эпир конкурсанткӑсем тепӗр конкурса хатӗрленнӗ вӑхӑтра сцена ҫине пултаруллӑ юрӑҫа, маттур чӑваш хӗрарӑмне, сӑмах май Чӑваш хӗрарӑм комитечӗн пайташӗ те вӑл пирӗн, Роза Степановӑна чӗнетпӗр. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ, халӑх кӑмӑллакан ҫичӗ юрӑ, ҫичӗ чӳрече юрӑ парнелет вӑл. Кӗтсе илетпӗр. Тӳлек те Анчах тӑван килте саланчӗ ҫичӗ ҫул. Тепри иртет иккен, инҫе-ши иртрӗ ҫул. Кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тинкерет пӗччен. Шурӑ тутӑрлӑ анне кашни чӳречинчен ҫав ҫичӗ ҫул енне халь тинкерет пӗччен. Шурӑ тутӑрлӑ анне. Пӳрт умӗнчи йӑмра чӳречерен шаккать, чӳречине вара анне уҫса пӑхать. Тен чӗнет мана, тен ямӑту чӗнет, ҫичӗ ӑна хуравласа тетет. Тен вӑл чӗнет мана, тен ямӑту чӗнет, ҫичӗ ӑна хуравласа тетет. Хура шурне курма тӳр килчӗ ҫӳресе, курманӑн талисман, вӑл ҫичӗ чӳрече. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫак ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Кашни чӳречинчен пӑхать пӗрер тӑван. Ҫак ҫичӗ чӳрече ан сӳнтер нихӑҫан. Кашни хӗрарӑм, кашни арҫын чӗринчех ҫак юрӑ вӑл тарӑн йӗр хӑварать. Хӑв та сисместӗн, куҫран куҫҫулӗ тухать. Тавах, Роза. Тавах паян ҫак сцена ҫине хӑпаракан пултаруллӑ та маттур хӗрарӑмсене, тавах ҫак конкурса курма килнӗ хӑнасене тата ҫавӑн пекех пысӑк тав ҫак конкурса ирттерме пулӑшакансене. Вӗсем пирки тепӗр хут аса илтерсе палӑртса хӑварасшӑн. Пирӗн паянхи спонсорсем Тус стройфирмӑн тӗп директорӗ, Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Федорович Угаслов. Чӑваш наци конгресӗн ыркӑмӑлӑх фончӗн директорӗ, комбинат строительных материалов предприятин тӗп директорӗ Павел Николаевич Вязов. Дентамед стоматологи клиникин тӗп врачӗ, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Юрий Александрович Зорин. Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ, Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн директорӗ Валерий Леонидович Клементьев. Предприниматель Чӑваш наци конгресӗн Чӑваш хӗрарӑмӗ комитет хастарӗ Инесса Геннадьевна Алексеева. Чӑваш наци конгресӗн культура комитечӗн хастарӗ Людмила Владимировна Балтаева. Чӑваш Республикинчи культурӑпа ӳнер институчӗн кафедра ертӳҫи профессор Раиса Михайловна Васильева. Тав тӑватпӑр сире. Яланах асра тытмалла, ырӑ туни ырӑпа таврӑнать тенӗ пирӗн ӑслӑ халӑхӑмӑр. Ҫапла пултӑрччӗ малашне те. Малалла конкурсантсем пултарулӑх конкурсӗнче тупӑшаҫҫӗ. Халӗ чӑваш хӗрарӑмӗсен пултарулӑхӗпе паллашма вӑхӑт ҫитрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн Олег Николаевӑн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Енре кӑҫалхи ҫула Сӑрпа Хусан тӑрӑхӗнче хӳтӗлев чиккисем тума хутшӑннӑ паттӑрсене халалланӑ. Тупӑшӑва хутшӑнакансен Сӑрпа Хусан чиккисене тӑвакан асанне-кукамайсен е хӗрарӑмсен вӑрҫӑ ҫулӗсенчи паттӑрлӑхне аса илтермелле, тӑватӑ минутра ӗлкӗрмелле. Паллах, пӗрремӗш номерлӗ конкурса хутшӑнакан маттур хӗрарӑма эпир Людмила Ивановна Ҫӗрпӳ районӗнчине сцена ҫине йыхравлатпӑр. Ай, Турӑ. Вӑрҫӑ пуҫланни тӑватӑ уйӑх ҫитрӗ. Ҫав хаяр вӑрҫӑ пурне те кӑшлать. Мӗнле пурӑнмалла пирӗн? Акӑ паян эп упӑшкаран ҫыру илтӗм. Те савӑнмаллине ҫырать ӗнтӗ, те хурланмаллине. Вуласа пӑхам-ха, ман мӑшӑр мӗн ҫырать-ши? 1941 ҫул. Сентябрӗн 11-мӗшӗ. Ҫыратӑп ку письмана. Ну, Людмил, мӗнле пурӑнатӑр килте? Килтен тухнӑранпа письмо илмен. Хам икӗ раз письмо илнӗ. Киле янӑччӗ. Хам мӗнле пурӑннине пӗлтерем. Пире апат лайӑх ҫитереҫҫӗ. Ҫӑкӑр кутамккаран 2 килограмран кая мар ҫӳрет. Табак, сахӑр параҫҫӗ. Халӗ эпӗ санитарнӑй чаҫре ҫӳретӗп. Пусчикре аманнӑ ҫынсене, аманнисене вӑрҫӑран илсе тухатӑп лашапа. Киле пырасси те пулӗ, те пулмӗ. Кунӗн-ҫӗрӗн ҫывӑрма ҫук, кӑҫатсене хывса типӗтме ҫук. Пит ҫуманни виҫӗрне. Мунча кӗме вӑхӑт ҫук. Ку письмона питӗ васкаса ҫыратӑп, ҫывӑрма та вӑхӑт ҫук. Ҫул ҫинче пулемет строчить турӗ. Самолет ҫинчен пулемет строчить турӗ. 13 лаша вилчӗ. Ман лаша та вилчӗ. Ҫынсем те вилнӗ. Эпӗ тепле юлтӑм, хам та пӗлместӗп. Ну, Людмила, ку письмеран сывӑ юлтӑм-ха та, пӗлместӗп малаллине. Пурне те салам. Ачасене те, кӳршӗсене те салам калать. Ҫыраканӗ Яковлев Герасим. 1436 полевой почта. 447-мӗш медсанбат. Ах, Турӑ! Таврӑнатӑп-ши, таврӑнмастӑп-ши тесе ҫырать. Ай, Турӑ, мӗнле пурӑнмалла пирӗн? Эх, Турӑ! Анне, Ах, аннеҫӗм, Турӑ! мӗн пулнӑ? Акӑ, аҫуран эпӗ ҫыру илтӗм. Те таврӑнатӑп, те таврӑнмастӑп тет. Ывӑлӑм, таврӑнтӑрччӗ, пире кӗтетпӗр. Мӗнле пурӑнмалла пирӗн? Мӗн пулнӑ, ывӑлӑм? Эс мӗн хыпаланса? Вӑрҫа каятӑп. Ай, Мӗнле вара сана та илсе каяҫҫӗ-и? Мӗнле пурӑнмалла ман сансӑр? Ан куллян, анне. Ай, Турӑ, пурӑнасси пулмасть, ывӑлӑм. Турӑ пулӑштӑр, ҫӗнтерӗве таврӑн. Ывӑлӑм, ай, Турӑ, ах, Турӑ, мӗнле пурӑнмалла пирӗн? Ывӑлӑм! Людмил! Хӑҫан вӗҫленет-ши? Людмил! Эп килтех. Людмил! Килтех-ха, килтех. Людмил, окоп чавма каймалла теҫҫӗ. Пырайран-ши? Пыратӑп. Вара Пыратӑпах ҫынсенчен кая юлмастӑп. Профкомпанче лаша кӗтет. Ҫанта кӗтетпӗр сана вара. Ҫурман пуҫтарӑн. Пыратӑп, пыратӑп, пыратӑп. Пыратӑп, ҫынсенчен кая юлас мар манӑн та. Ай, Турӑ, тӑхӑнам-ха хӑвӑртрах. Юрӗ, кӗтеҫҫӗ мана. Эпӗ те окоп чавма каям, ҫав хаяр тӑшмансене ҫӗнтерес пирӗн. Тӑхӑнам-ха, тулта сивӗ, шартлама сивӗ. Ой. Ҫак, ҫак мӗнне те илем-ха эпӗ. Ай, ҫӑкрине те, унта хырӑмӗ те выҫӑ. Ай, ҫыруине вара пӗрре те хӑвармастӑп, хам чуна ӑшӑтса тӑтӑр вӑл. Час пыратӑп, час пыратӑп. Пырать, ҫитрӗм, час пырать. Кӗтӗр, кӗтӗр! Ай-ай, ҫитрӗмӗр пулмалла. Ҫапла-и? Ҫакӑнта хурам-ха кӑна. Чавас. Юлташсем, хӗрарӑмсем, ял-йышсем, пӗр паян киле каятӑпӑр-ши? Каятпӑр-и киле? Каймастпӑр-и? Юнашар яла шунта каятпӑр терӗҫ. Юнашар яла киле каясси те пулмасть паян. Петрова, Петрова, ҫыру сан пата. Герасимова, Герасимова, Людмила Гурий. Герасимова, ҫыру. Ҫыру килнӗ тата. Иванова, ҫыру. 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 Вӗсем ҫыраҫҫӗ-ши? Ах, Турӑ. Ах, Турӑ. Ой, ман. Ӗҫлес пулать, калама, ӗҫлес пулать, ӗҫлес пулать, ӗҫлес пулать. Ӗҫлес пулать. Инҫетре, инҫетре, ятсӑр сӑрт хӳттинче ятсӑр ҫамрӑк салтак ҫывӑрать пӗр-пӗччен. Пӗчӗк палӑкпа нӳрӗ-нӳрӗ тӑпра уншӑн ӗмӗрлӗх кил пулчӗ ҫакӑ ҫутӑ сӑртра. Вут-тӑвӑлпала ҫӗрӗке сӗреннӗ чухне ҫӗршыва сыхласа салтак хунӑ пуҫне. Кам-ши вӑл? Хӑш енчен-ши? Хӑш ялӑн каччи? Сӑрт чӗнмест. Ҫил ачи ҫеҫ йӗрет, ҫил ачи ҫеҫ. Ҫук, ҫил ачи мар вӑл, ҫил ачи мар вӑл ку амӑш сасси. Ҫил пулса йынӑшать хӑй килсе макрасси. Вӑл пӗлмест-ҫке ачи хӑш ҫӗрте выртнине. Пӗр хыпарсӑр таҫта ҫапӑҫса илнине. Вӑл кӗтет, паян кун та ӑна. Паян кун та вӗри куҫҫульпе тӑкӑнать. Уйӑхпа, хурлӑхпа шуралнӑ ҫӳҫне ҫил кӑна ачашлать ывӑлӗ. Инҫетре, инҫетре, ятсӑр сад хӳттинче ятсӑр ҫамрӑк салтак ҫывӑрать пӗр-пӗччен. Ма ҫывӑрать-ши ҫаплах? Ял-йышсем-ҫке кӗтеҫ. Ҫил чӗнмест. Амӑш ҫеҫ, амӑш ҫеҫ макӑрать. Маттур! Браво! Чӑннипех те маттур. Темле тӳсес тесессӗн те куҫран куҫҫулӗ тухать. Халӗ вара Наталья Геннадьевнӑна сцена ҫине хӑпарма ыйтатпӑр. Етӗрне районӗ. Тӑван пире курас килесен. патне хамах килтӗм, саркаланса ташлама. Эх, Верӑпа! Эка! Ши-ши, шивара, шивара, ҫумӑр ҫӑвать, шивара, шивара, эпир кунта ташларишӗн, ташларишӗн, намӑс пулать, шивара, шивара. Тавтапуҫ. Халӗ вара сцена ҫине эпир Вероника Григорьевнӑна чӗнетпӗр. Тархасшӑн Муркашсене кӗтсе илетпӗр. А, Светлана Иван Александровна. Иванова Светлана Александровна, каҫарӑр, тархасшӑн. Пӑлханатпӑр пулмалла хамӑр та, тархасшӑн сире сцена ҫине. Ҫӳл тӳпере хываҫҫӗ ҫӗн йӗрсем, анаҫҫӗ тарӑн тинӗс. пулчӗ, Муркаш районӗ. Халӗ вара Патӑрьел пикине кӗтсе илетпӗр. Вероника Григорьевна, тархасшӑн. Ульха! Ульха! Тӑхта-ха! Ан васка-ха! Мӗн пулчӗ тата Тарук тантӑшӑм? Хӗреслӗ урамра мана почтальонка курчӗ те повестка тесе хут парса хӑварчӗ. Эс вырӑсла лайӑх вулатӑн. Вуласа пар-ха та хашӑн мӗн ҫырнӑ-ши унта? Хӳрай та хутна вуласа парӑп. Ивановой Дарье Васильевне трудовая повестка. Обязываю вас явиться к 7 часам 28 октября 1941 года в районный военкомат. При себе иметь настоящую повестку, кружку, ложку, теплую одежду, запас продовольствия на 3 дня. Ай, тур-тур, мӗн япали ку? Ӑҫта илсе каяҫҫӗ-ши мана? Неужли пурса? Ытлашши хыпӑнса хан юхха эсӗ Тарук тантӑшӑм. Мана та почтальон ҫакӑн пекех повестка парса хӑварчӗ. Вӑрҫӑран аманса таврӑннӑ Микулай пичче каланӑ тӑрӑх, нимӗҫсем Мускав хули патнех ҫывхарса пыраҫҫӗ. Тӑшман ҫӗнтерес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавӑнпа та Сӑр юханшывӗ хӗрринче хӳтӗлев чикки тума палӑртнӑ. Унта тарӑн окопсем чавмалла, бомба-снарядсенчен хӳтӗленмелли ҫӗрпӳртсем, пулемет вырнаҫтармалли лаптӑксем тумалла. Унсӑр пуҫне тата ҫар транспорчӗ валли кӗпер хывмалла. Фронта каймасӑр юлнӑ ҫамрӑксемпе ватӑсене пурне те ҫав ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ тет. Ай, тур-тур, ку хыпара аннене мӗнле пӗлтерем-ши? Аттепе тӑватӑ пичче вӑрҫа тухса кайнӑ хыҫҫӑн сывлӑхӗ питӗ хавшарӗ унӑн. Ак тат-так пӑшӑрханмалли сиксе тухрӗ. Атя, Тарук тантӑшӑм, каяр, япаласене пуҫтарар, ыран ирех ҫула тухӑпӑр. Тӳрӗрен ҫулпа кайсан та пирӗн ялтан военкоматне ҫитме 8 ҫухрӑм утмалла-ҫке-ха. Атя, тантӑшӑм, каяр. Кайса пуҫтарнӑ. Ӳтрере пашалуне ҫурмалла туса ҫийӗр. Пашалу чикрӗм. Чипер кайӑр, ачасем, Турӑ ҫулӗпе ҫӳрӗр. Хӑвӑра тирпейлӗ тытӑр, ачамсем. Ытлашши ан кулян-ха эсӗ, анне. Часах каялла ҫаврӑнса ҫитӗпӗр эпир. Ан кулян. Эпӗ аннене урама ҫити сатма ан тух терӗм. Ӳтрех йӗрсе тӑрса юлчӗ. Вӑл кӗнине курсассӑн чӗрем ҫурӑлсах тухать. Хӑвӑра тирпейлӗ тытӑр. Хӑвӑра тирпейлӗ тытӑр. Турӑ ҫулӗпе кайӑр, ачамсем. Кайрӑмӑр эпир, анне. Мӗнле те пулсан каялла ҫак киле тӗрӗс-тӗкел ҫаврӑнса ҫитесчӗ. Пӗртен-пӗр пепкеме те илсе тухса кайрӗҫ. Пӗтӗм ҫамрӑксене, пӗтӗм ҫамрӑксене те хӑвармарӗҫ. Эх, ку хаяр вӑрҫӑ! Хӑҫан кӑна чарӑнӗ-ши? Хӗрсем, командир юлташ ларса канӑр терӗ. Айтӑр-ха кунта ларса канар. Канас, канас. Шӑнса та путса карӑмӑр. Шӑннӑ ҫӗре такка-такка пӗтӗм хул-ҫурӑм ырата пуҫларӗ. Хӗрсем пӗр пилӗк минут ларса канар. Кӑштӑх хырӑм ҫине ҫыхкаласа, ҫыхкаласа ярса хырӑм ҫине уталар. Ҫанталӑкӗ те тата пире хирӗҫ Хӗрсем ҫывӑхарах ларӑрах кунта, ӑшӑрах ҫӗре. 40 градусран та сивӗ терӗҫ. Питӗ хытӑ шӑнтӑм, урасем шӑнчӗҫ, нимӗн те туймаҫҫӗ. Манӑн та ҫӑпатасем ӑшне юр тулса пӑрлансах ларчӗҫ, урасене ӑшӑтса илесчӗ пӑртак. Ҫӗрӗпе те тӑла чӑлхасем типсе ҫитеймеҫҫӗ. Ҫӗрпӳртре те сивӗ ҫав. Ара, хӗрсем, эпӗ йӗпе алсишпа тӑла чӑлхана та типтӗр тесе хамая та хурса выртрӑм ӗнтӗ. Ӑҫта унта тивесси? Тарук, эпӗ питӗ хытӑ шӑнса кайрӑм. Айта-ха тытмалла выляшпӑр санпа. Тарук, атя ма ӗнтӗ, ӑшӑнар пӑртак выляса, атя. Ну, атя ӗнтӗ апла. Эп тараканни пулӑп, эс хӑвалаканни пулӑн. Юрӗ апла. Хӗрсем, Верукӑн сылтӑм пит-ҫӑмартине пӑхӑр-ха шап-шур шуралса кайнӑ. Тимлеме пулӗ те ӑна. Вӗри чей ӗҫсе тӑтӑр. Чӑнах та тӑннине, чӑнах та кунпа сӑтӑрса ярам-ха. Ай чӗпӗтет, ай чӗпӗтет. Хӗрсем, пӑхӑр-ха ман алӑсем ҫине. Алӑсем шуралланса, юнланса пӗтрӗҫ манӑн. Ай-ай, чӑнах та кунта веҫ юнланса кайнӑ. Мӗнле ӗҫлерӗм ку алӑсемпе? Атя-ха эп ӑна кӑштик ҫыхсарам. Ох, сире кунта, тепӗр кунта выҫҫине те, сиввине те чӑтӑпӑр-ха. Манӑн чун савни вара хаяр вӑрҫӑра мӗнле чӑтать-ши? Хӑрушӑ вӗт унта, аса илетӗп те чунӗ пӑрланса кать, йӗрес килет. Атьӑр-ха хӗрсем пӗрер ҫавра юрӑ юрласа илер. Юрӑ юрличчен кӗрсен каҫхи каҫпа валли вутӑ хӑш хатӗрлер мар-ши? Каҫа валли вутӑ ҫитмест. Хатӗрлесен лайӑхрах. Юррине пӗрле. Атя, мампа вут татма кам пырать? кулянса карӑн эс? Эх, хӗрсем, пӗлетӗр-и, манӑн паян ҫуралнӑ кун. 17 тултартӑм эпӗ. Саламлатпӑр сана, Варук, саламлатпӑр. Тӑван килте пулнӑ пулсан, йӑмӑксем паян мана ирех пит ҫӑмартинчен чуптуса саламланӑ пулӗччӗҫ. Анне сӗтел ҫине мӗн пур пек тутлӑ апатне лартса сӑйланӑ пулӗччӗ. Анчах та вӗсем манран питех те аякра-ҫке. Тунсӑхлатӑп эпӗ вӗсемшӗн. Пӗлетӗр-и, манӑн киле каяс килет. Ҫапла, ҫамрӑк ҫав-ха эс, Варук, ӳссе те ҫитӗнмен. Ҫапах та ҫак ҫепӗҫ аллусемпе аслисемпе пӗр тан ӗҫлетӗн, ҫӗнтерӗве ҫывхартма тӑрӑшатӑн. Эх, эсрел тӑшманӗ! Мӗн чуль ҫынна нуша кӑтартать пулӗ вӑл, мӗн чуль салтак выртса юлать вӑрҫӑ хирӗнче. Мӗн чуль ҫамрӑк арӑмсене, ачасене тӑлӑха хӑварса ӗмӗрлӗхех телейсӗр хӑварать. Верук, атя ҫынпа пӗрле ларса канар, пирӗн татах та ӗҫлес пулать. Пек пулӗ кӗрсен канса, ӗҫе тытӑнар. Тытӑнар, тытӑнар. Часрах ҫапса аркатасси ҫав тӑшмана, ял-хуласене ирӗке кӑларасси. Мӗнле йывӑр пулсан та нӑйкӑшас марччӗ. Мӗнпур вӑя пухса ҫӗнтерӗве ҫывӑхлатасси. Мӗн калӑн ӗнтӗ, вӑрҫӑ вут-кӑварӗ пайтах чакарчӗ хӗрарӑм кун-ҫулне. Уйра пула юхӑн юхан куҫҫуль тӑварӗ, шурӑ йӗрсем тӑва-тӑва хӑварчӗ тусанланса хуралнӑ сӑн-питсем ҫине. Чӑннипех те, епле йывӑр пулнӑ пирӗн асанне, кукамайсене, аннесене ҫак Сӑрпа Хусан чиккине тунӑ ҫӗре хутшӑннӑ ҫӗртре. Тӗлӗнмелле паттӑрлӑх вӑл. Ҫак паттӑрлӑх нихӑҫан та манӑҫмӗ. Любовь Юрьевнӑна чӗнетпӗр, Красноармейски районӗ. Внимание! Говорит Москва! Говорит Москва! Заявление советского правительства. Граждане и гражданки Советского Союза. Сегодня, 22 июня, 4 часа утра, без объявления войны, германские войска напали на нашу страну. Мускав хӗрринче. Пуҫ пуласшӑн пирӗн ҫӗр ҫинче. Туслӑ халӑх татрӗ ун ҫулне, тар юхтарчӗ хӑй ҫурӑм ҫинче. Ан хурлан, чӑваш эс, ан хурлан, вӑрҫӑ мурӗ пӑхсан та куҫран. Паттӑр халӑх вӑй хурать кунта, сывлӑхӗ хавшать кунран куна. 40 градус хаяр сивӗре 2 метр тарнӑ шӑн ҫӗре чаврӗ чӑваш хӗрӗ пурпӗрех, сыхӑ чикки пулчӗ чиперех. Кам чӑтайрӗ сивӗ хӗл кунне, хӗр юхтарчӗ вӗри куҫҫульне. Хупрӗ ҫирӗмрех вӑл хӑй куҫне, анчах вӑрҫӑ ҫирӗ ун пуҫне. Вутлӑ ҫумӑр ҫурӗ анӑҫра, Юлчӗ сура ҫӗрӗ ман асра. Чыс туса чӑваш хӗр пикене лартӗҫ палӑк вилтӑпри ҫине. Ан хурлан, чӑваш эс, ан хурлан, вӑрҫӑ мурӗ хӑпрӗ сан умран. Вӑй-халу ан чактӑр нихӑҫан, савӑк пурнӑҫ пултӑрччӗ ялан. Маттурсем. Любовь Юрьевна пулчӗ. Красноармейски районӗ. Халӗ Надежда Ильиничнӑна Оренбург тӑрӑхӗнчи маттур чӑваш хӗрарӑмне йыхравлатпӑр. Кашкӑр Микули 1947 ҫулта тухнӑ сӑвӑ Пирӗн ҫӗнтерӳ. Пирӗн чаплӑ ҫӗнтерӳ, пирӗн чаплӑ хӗрлӗ ҫӗр хыт ҫӗмӗрчӗ тӑшмана. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитет. Разволновалась. Ҫӗнтерӳ пуҫлас. Пирӗн чаплӑ хӗрлӗ ҫӗр хыт ҫӗмӗрчӗ тӑшмана. Ҫӗнтерӳпе савӑнар, ӗҫлер халӗ ҫӗкленсе. Аслӑ колхоз хӗрринче ӗҫсем пирӗн пит хӗрӳ. Пурте хӗрсе ӗҫлени пулчӗ аслӑ ҫӗнтерӳ. Тылпала фронт пӗрле пулса пӗтертӗмӗр тӑшмана. Кӳрӗр мирлӗ пурнӑҫа ҫирӗп алса ӗҫлени. Хапрӑк савӑт ҫыннисем виҫшер норма ӗҫлеҫҫӗ. Эпир, колхоз ҫыннисем, пилӗкшерӗ ҫитерер. Килчӗ Гитлер ултавпа пирӗн ҫӗре хапсӑнса. Хуса ятӑмӑр ӑна. Питне витсе намӑспа. Ҫӗнтерӳ! Такмаксем юрлапӑр. Тавтапуҫ. Надежда Викторовна, тав тӑватпӑр ҫакӑн пек ташӑ лартса пире пӑхма май туса панӑшӑн. Эпир те ҫак Сӑрпа Хусан чиккин темине ташӑ хусканӑвӗнчи кашни хусканӑвӗпе витӗр пӑхса ӑнланса туйса илтӗмӗр. Халӗ пирӗн маттур чӑваш хӗрарӑмӗсем тӑватӑ тапхӑр витӗр ӑнӑҫлӑ тухрӗҫ. Эпир жюри членӗсене пӗрле пуҫтарӑнса канашлама кайма ыйтатпӑр. Тӳресем канашланӑ вӑхӑтра халӗ сире валли юрӑ саламӗсем пулӗҫ. Сирӗн умӑрта Елена Шурту пушкӑрт чӑвашӗсен юррипе паллаштарать. Тархасшӑн, йышӑнсамӑр. Пирӗн конкурс каҫне малалла Етӗрне районӗнчи Вирьял халӑх фольклор ушкӑнӗ тӑсать. Тархасшӑн. Марш вара. Аллисем ма шӗвек вара? Анлӑ сарӑлнӑ Вирьял тӑрӑхӗнчи хӑна юрри. Шӗшкӗ мӑйӑр тумасан, эп вӑрмана ма каяп. Эсӗ пӗлесӗн, ай, чӗнмесен, эп ҫакӑнта ма килеп. Эсӗ пӗлесӗн, ай, чӗнмесен, эп ҫакӑнта ма килеп. Йорт-йорт лашам, йорт лашам, эп сан юрта юратап. Юрлатапан, ай, юрруна, эп сан юрра юратап. Юрлатапан, ай, юрруна, эп сан юрра юратап. Проща выртать тӳп-тӳре, Ан замутса савнеши. Пурнӑҫ Килнӗ ушкӑнсем ҫав тери чаплӑ юрлаҫҫӗ, ҫав тери чаплӑ ташлаҫҫӗ. Тен, вӗсене йыхравлатпӑр, э? Йыхравламастпӑр-и? Ӗнтӗ ушкӑнсем пит чаплӑ пасар юрлатчӗҫ, ҫук-и кӑмӑл тӑвакансем? Атя вылля вӗсем. Атя вылля тепре. хӑварам-ха. Ах, кусам, Параппан Ваҫли, республикӑра пурте пӗлеҫҫӗ вӗт, мӑшӑрӗпе. Мӑшаровсем, Людмила та давай Василий. Куман мӑшӑр пӗлтер-ха ӗнтӗ. Аку Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Аркадий Павлович Айдакӑн Чӑваш хресченӗ музейӗн заведующийӗ Людмила Петрова. Тӗп купӑсҫи вара Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ культура ӗҫченӗ Михаил Долгов. Самай тӗплӗн пӗтӗм тӳмине тупса кӑларса выляканӗ республикӑра ҫеҫ мар, Заволокин самбанче те лауреат пулнӑ кӗҫ-вӗҫ каласа хӑвармалла пуль. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ пулмалли Михаил Михайлов. Халӗ вара Михаил Михайловпа Михаил Долгов пӗр илемлӗ юрӑ сире парнелӗҫ. Стоит над рекою, кристаллю самой реки. Парень девчонку целует, просит он правой руки. Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белая роза свидание, красная роза любовь, белая роза измена, вся пожелтела от слез. Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Белую розу срываю, красную розу даю, желтую розу измену я под ногами топчу. Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Все вместе! Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Годы прошли молодые, морщины покрыли лицо, волосы стали седые, больше не нужен никто. Верила, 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 верила я, но никогда не поверю, что ты разлюбишь меня. Верила, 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 верила я, Пирӗн паян кунта чӑнах та пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай. Ҫавӑнпа та Муркаш районӗнчен Кашмаш ялӗнче пурӑнакан Игорь Майков та паҫӑрах паян пуҫтарӑннӑ хӗрарӑмсем валли парне хатӗрленӗ иккен. Халӗ эпир ӑна сӑмах паратпӑр. Ырӑ каҫ пурне те. Чӑнласах ҫакӑнта паян залра мӗн чуль илемлӗ хӗр-пике. Эпӗ чӑваш хӗрӗсене халалланӑ хам ҫынна сӑвӑна вуласа парасшӑн. Ҫӑлтӑр куҫлӑ, йӗтӗн ҫӳҫлӗ, илӗртӳллӗ йӑл-кулли, утти ҫӑмӑл, йӗрӗс пӳллӗ, хӗр илемӗ куҫ тулли. Пур ӗҫре ӗҫчен сӑпайлӑ, ӗмӗртен чӑваш пики. Ҫеҫкери чечек пек калӑн, тӗл пулсан хӑвӑн пирки. Хӗршӗн ҫулӑмсӑр ҫунаҫҫӗ, таврари мӗнпур яшсем тупӑшса сӑлтав шыраҫҫӗ, тӗл пулма хӗрпе вӗсем. Хӗр-пике хӑех систерӗ чӗри камшӑн тапнине. Пил ыйтма ҫӗн мӑшӑр кӗрӗ, ашшӗ-амӑшӗн килне. Ҫаплах пултӑрччӗ. Тата тепӗр сӑвӑна вуласа парам-ха. Паллах ӗнтӗ кӑҫал хӑвӑрах пӗлетӗр, пирӗн Аслӑ Ҫӗнтерӗве халалланӑ самантсем те пурчӗҫ пирӗн ҫӗршывра та, республикӑра та. Эп ҫавӑнпа вӑрҫӑ халалланӑ пӗр сӑвӑна вуласа парасшӑн. Вӑрӑ-хурах пек систермесӗр тӑшман пуҫланӑ вӑрҫӑна, вӗлернӗ шутсӑр шеллемесӗр пӗр айӑпсӑр мӗн чуль ҫырӑннӑ. Тӑшман хӑй вӑйне ӗненнӗ, ҫӗнтернӗ, ӗненнӗ хӑвӑрт ҫӗнтерме. Анчах ӗненни кая юлнӑ. Пулать вӗт пурнӑҫра ҫапла. Тӑван ҫӗршывӑн хӗрлӗ ҫарӗ ун умӗнче пуҫне тайман. Пӗр чарӑнмасӑр кунӗн-ҫӗрӗн вӑл хӑйӗн канӑҫ паман. Малтанлӑха пит йывӑр пулнӑ. Чакни те пулнӑ каялла. Анчах тӑшман та хӑвӑрт туйнӑ. Кунта утаймӑн маршпала. Тӑватӑ ҫул хушши кӗрленӗ. Тӗнче вӑрҫи ҫӗр ҫинче тӑшман тӗп хулинче вӗҫленнӗ. Ҫӗнтерӳпе ҫу кунӗнче. Ҫӗршывсенче ялан чыслаҫҫӗ ҫав аслӑ Ҫӗнтерӳ кунне. Шур ҫӳҫлӗ салтаксем утаҫҫӗ строя тӑрса палӑк умне. Палӑк умне вӗсем хураҫҫӗ юн пек хӗп-хӗрлӗ чечексем. Пирӗн ҫине пӑхса калаҫҫӗ. Ан курӑр вӑрҫӑ, ачасем. Чӑнласах, вӑрҫӑ тени ҫӗр ҫинче ан пултӑр. Яланах мирлӗ пурнӑҫ ҫӗр ҫинче хуҫалантӑр. Хӗрарӑмсем те паянхи пек ҫакӑн пек йӑл-йӑл кулччӑр. Ҫӗнӗрисем те малалла хӑюллӑн утчӑр, ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Тавах илемлӗ сӑвӑсемшӗн. Халӗ кунта эпир Алло, мы ищем таланты конкурс пуҫлатпӑр уже. Пирӗн халь жюри килмен. Ҫавӑнпа та микрофон ирӗклӗ. Кам сӑмах илес тет тархасшӑн. Эп юрлама пӗлмест, шел пулин те. Юрлама пӗлнӗ пулсан юрласа партӑмччӗ хаваспах. Вӑхӑтлӑ. Пирӗн жюри пӗтӗмлетӳ туса пӗтернӗ курӑнать. Ҫавӑнпа та тӳрех сцена ҫине Пирӗн хисеплӗ тӳресем хӑйсен ӗҫне вӗҫлерӗҫ, ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртрӗҫ. Апла пулсан сцена ҫине эпир чи пултаруллӑ та маттур ялти чӑваш хӗрарӑмӗсене чӗнетпӗр. Камсем-ши вӗсем? Паллах, вӗсем паянхи конкурса хутшӑнакансем. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр! Федерацийӗн регионӗсен хушшинче Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма конкурса пӗтӗмлетме сцена ҫине Чӑваш наци конгресӗн президентне Николай Федорович Угаслова, ҫавӑн пекех жюри пайташӗсене Зорин Юрий Александрович вӗсене ертсе хӑпартӗ. Пурне те сцена ҫине йыхравлатпӑр. Унччен вара тепӗр хут паянхи конкурса хутшӑнса пирӗн уяв программине пуянлатнӑшӑн ҫак маттур хӗрарӑмсене, хастарсене, сӑпайлисене, ӗҫченсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлар. Салам вӗсене! Тавтапуҫ сире, телейлӗ, ҫӑлтӑрсем пек ҫуталса малалла та ӑнӑҫлӑ ҫирӗп утӑмсемпе утӑр, сывлӑхпа пурӑнӑр. Тархасшӑн, Николай Федорович, сире сӑмах. Тепӗр хут пурсӑмӑра та ыр каҫ. Чӑнах та питӗ паян хаваслӑ каҫ пулчӗ. Тӗлӗнмелле пирӗн хӗрарӑмсем, ахальтен мар ӗнтӗ калаҫҫӗ, чи маттуррисем, чи хитрисем, чи аваннисем вӗсем чӑваш хӗрарӑмӗсем, чӑваш хӗрӗсем тесе. Чӑнах та ҫавӑн пекех. Пан мӗн чухлӗ чуна хумхантармалли моментсем пулчӗҫ, чӑнах та мӗн чухлӗ хатӗрленнӗ пирӗн паянхи конкурсантсем. Ман шутпа, пурне те пӗрремӗш вырӑна памалла. Пурте маттур, пурте лайӑх, пурте аван маттур. Питӗ савӑнтарать ҫакӑн пек пирӗн эпир пурришӗн, ҫакӑн пек пирӗн хӗрарӑмсем эсир пулнишӗн. Вот. Тав сире пурсӑра та паянхи ҫак конкурса пуҫтарӑннӑшӑн тата ытларах пысӑк тав конкурсантсене. Эп сире сӗнетӗп сывлӑх, ырлӑх, телей, юрату тата ҫавӑн пек малалла та ҫакӑн пек хутшӑнмалла пултӑр мероприятисене. Мӗнле лайӑх ҫакӑн пек. Пурнӑҫ ҫавӑн пек вӑл. Пурнӑҫ вӑл обществӑра пӗрле пулни, пӗрле ҫавӑн пек ӗҫлени, савӑнни, ыр ӗҫсем туни. Тепӗр хут сире Тепӗр хут пысӑк та пысӑк тав. Хавхалантаратпӑр. Маттурсем! Юрий Александрович Зорина сӑмах паратпӑр. Вот унра чӑнах та вӑрттӑнлӑх. Кам ҫӗнтернӗ? Чӑнах та, кунта питӗ йывӑр пулчӗ пирӗн жюри пайташӗсене Анатолий Ильич Майкин кайса тӑнӑ. Питӗ йывӑр пулчӗ. Чӑнах та кунта пирӗн Конкурса хутшӑнакансем питӗ лайӑх хатӗрленнӗ. Николай Федорович калас пек, чӑнах та пурне те пӗрремӗш вырӑн памалла ӗнтӗ. Анчах та конкурс фестиваль правилӑсемпе пирӗн пӗрре кӑна пулать пӗрремӗш вырӑн. Чӑнах та ҫав вӑрҫӑ темӑпа сценӑсем ларнӑ чухне вӑрӑлтанмасӑр куҫҫульсем те анчӗҫ. Чӑнах та чуна витсе ҫав номерсене хатӗрленӗ. Тавтапуҫ сире уншӑн. Ҫӗрпӳ районӗ, Патӑрьел районӗ. Тата ӗнтӗ калас ӗнтӗ, пурне те интереслӗ пулчӗ залра. Терӗсе? Куҫҫуль юхтарнисем илтӗнчӗҫ, макӑрнисем те илтӗнчӗҫ. Чӑнах та, эсир чуна парса хатӗрленнӗ. Ҫавӑншӑн сире пысӑк тав. Халь вулама юрать пуль? Ҫулсем хутшӑннӑҫем алсӑм кӗскелсе пыраҫҫӗ. Кунта номинаципе «Ылтӑн алӑ». Иванова Наталья Геннадьевна, Етӗрне районӗ. Парне параканӗ Васильева Раиса Михайловна. Чӑваш ачи ҫуралсан аталанма пуҫлать. Ҫурт лартать, йывӑҫ лартать, ача ҫуратать. Вара Пепке варта чух чӑвашла калаҫсассӑн, сӑпка юррине чӑвашла юрласассӑн, чӑвашлӑх вӑйне вӑл кӗртет хамӑра тесе тарават ҫырать Валентина Тарават. Чӑнах та паянхи конкурсантсен пирӗн курма пулчӗ чӑвашлӑх вӑйӗ кӗнӗ вӗсене. Чӑваша лимон парсан лимонад тума вӗренет вӑл. Ҫавӑнпа та манӑн ылтӑн алӑллӑ ҫынна паян парас килет хам тӗрӗ ӑсти пулнипе, чӑваш тӗррин ӑсти пулнипе. Ҫакӑнта питӗ пуян, паха хатӗрӗсем, тӗрӗ хатӗрӗсем. Унта станокӗ, пяльци, ҫиппи, йӗппи тата ытти те. Тата вунӑ уҫӑ урок тӳлевсӗр. Тӗпел хуҫи номинаци Сафронова Надежда Ильинична, Оренбург облаҫӗ. Паян парне параканӗ Павел Николаевич Вязов килеймерӗ. Уншӑн комиссине ӗнтӗ Антон Ильич Ухтияров хӑйне илет. Ыр кӑмӑллӑх фончӗн директорӗ Вязов Павел Николаевич аякран килнӗ пирӗн ҫывӑх тӑвансене вӑл каларӗ антикризисный конверт тесе ирӗк парсамӑр Надежда Ильича сире антикризисный конверт пама Вязов Павел Аллисене мӗншӗн хӗрхенетӗр? Ҫак кризис вӑхӑтра, пандемия вӑхӑтра пӗлтӗр ним тума аптрасах, тӗрӗссипе каласан, Турӑ, ҫӳлти Турӑ свидетель, пӗрер лишний диплом не помешает терӗм ӗнтӗ. Пӗр уйламасӑрах мӗнле каламалла, йывӑр пулчӗ мара паян, питӗ йывӑр пулчӗ, питӗ волнительно. Ҫавӑнпа та пӗр уйламасӑрах малтанхи пая ятӑм видеороликсене. Ну, думаю, килет пӗрер диплом за участие плюс нашу копилку. Эпӗ уйламан та, что иккӗмӗш тура лекеп, и ҫавӑн пек вӑйлӑ конкурсантсемпе пришлось мана пережить ҫак сцена ҫинче пире все Мӗнле каламалла, вӑрҫӑ вӑхӑчӗ очень трогательно пулчӗ пирӗншӗн. Сӑмахсене те манса пӗтрӗм, мӗн каламаллисене те, мӗн тумаллисене, урисем хӑйсем ҫыхланаҫҫӗ. Почему-то сцена ҫинче каштӑртатса ҫӳреп. Питӗ те маншӑн йывӑр пулчӗ. Тавтапуҫ организаторсене ҫакӑн пек пысӑк уявшӑн. Тавтапуҫ конкурсантсене, что пире хутӑштарса пӗрле пысӑк уяв тума. Тавтапуҫ пурне те. Тепӗр номинаци. Пултарулӑх ҫӑлкуҫӗ. Иванова Светлана Александровна, Муркаш районӗ. Кунта ӗнтӗ ҫемье пысӑк та, ку валли кунта чейникӗ те пур, кунта чей ӗҫмелли сервисӗ те кунта тытӑр. Йывӑра тытса Тепӗр номинаци «Эткер пирӗштийӗ». Герасимова Людмила Ивановна, Ҫӗрпӳ районӗ. Парне паракан Балтаева Людмила Владимировна. Тӗлӗнмелле пысӑк уяв. Пирӗн ҫавӑн пек тӑрӑшуллӑ та пултаруллӑ, тӗлӗнсе каймалла маттур хӗрарӑмсем тепӗр хут кӑтартса пачӗҫ ҫак сцена ҫинче пирӗн чӑваш хӗрарӑмӗсем чи пултаруллисем. Ҫавӑнпа та эпӗ парнелесшӗн хамӑр ӑсталанӑ ҫавӑн пек хӳтлӗх паллине шӳлкеме кунта ӗнтӗ хамӑрӑн ал ӑсти парни. Ҫавӑнпа та тата вунӑ урок ман патне килсе тӗрлӗ капӑрсем тума эп сире вӗрентме пултаратӑп хӑть хӑҫан. Ӗмӗр-ӗмӗр килесе пурӑн. Ӑнӑҫу. Тепӗр номинаци. Ӑс-хакӑл арчи. Платонова Любовь Юрьевна, Красноармейски районӗ. Парне паракан Инесса Геннадьевна Алексеева. Ырӑ каҫ пурне те, ырӑ каҫ ҫак фестиваль-конкурса хутшӑнакансене, куравҫӑсене, ертӳҫӗсене, пирӗн пуҫлӑхсене пурне те. Маттур тесе каласшӑн пирӗн чӑваш хӗрарӑмсем. Ҫавӑн пекех пирӗн вӗсем чӑваш хӗрарӑмсем маттур, мӗншӗн тесен пирӗн ҫумра яланах ҫирӗп хулпуҫҫиллӗ маттур арҫынсем. Сире те тав каласшӑн самантпа усӑ курса. Эпӗ те ӗнтӗ пӗчӗк парнепе килтӗм чей ӗҫмелли наборпала. Пирӗн ӗлӗк, мӗнле каламалла, яланах ҫимӗҫпе усӑ курса, чейсем ӗҫсе пирӗн халӑх вӑйлӑ пулнӑ. Сирӗнте чӗрере яланах ҫакӑн пек ҫӑлкуҫ пек таса та юрату тапса тӑтӑр, ырлӑх тапса тӑтӑр. Пуринче те ҫавӑн пек. Пурне те сире конкурсантсене пурне те сире нихӑҫан та ырлӑх пӑрахса кайтӑр. Яланах юратупа пулмалла пултӑр. Ачасенчен яланах хисеп пултӑр, мӑнуксенчен яланах пархатар пултӑр. Эпир сирӗнпеле савӑнатпӑр, эсир пирӗн ҫав пек маттурсем пулнишӗн. Пурне те тав, пурне те тав. Питӗ килӗшӳллӗ. Ну, ӗнтӗ сейчас пирӗн килет чи хумхануллӑ самант тетпӗр ӗнтӗ. Ну, эпӗ каласа хӑварасшӑн, чӑнах та, Чӑваш наци конгресӗн тӗп тӗллевӗ вӑл чӑваш халӑхне, чӑваш нацине, чӑваш чӗлхине, чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене, культурине сыхласа хӑварса малалла аталантарасси. Ҫак енпе ӗнтӗ пирӗн президент Николай Федорович Угасов тата пирӗн комитетсем, вунтӑватӑ комитет конгресра питӗ нумай пысӑк ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Вот Чӑваш хӗрарӑмӗ комитечӗ уже виҫҫӗмӗш хут ҫак конкурса иртет. Конкурс питӗ ҫӳллӗ шара иртет. Ҫавӑнпа та эпӗ вӗсене тав сӑмахӗ каласшӑн пӗтӗм халӑхра. Сирӗнтен ал ҫупса. Сейчас питӗ хумхануллӑ кунта самант. Гран-при. Парне параканӗ Угасов Николай Федорович. Кам юлчӗ-ха пирӗн? Кузнецова Вероника. Патер, Патӑрьелӗн, Кузнецова Вероника Григорьевна. Тата парне, сертификат, санаторие «Жемчужин Чувашии» икӗ ҫынна мӑшӑрпа иксӗре вунӑ Ырӑ каҫ пултӑр пурне те тепӗр хут. Эпӗ халь паян паҫӑрхинчен те хытӑрах хумханатӑп. Ҫавӑнпа та хӑш-пӗр сӑмахсене йӑнӑшах каласан каҫарма ыйтатӑп, каҫару ыйтатӑп. Чӑнах та чи малтан, чи пӗрремӗшӗнчен эпӗ конгресс ӗҫченӗсене ҫакӑн пек конкурссем туса панӑшӑн, пире ялти хӗрарӑмсене, ялта ӗҫлесе пурӑнакан хӗрарӑмсене ҫакӑн пек сцена ҫине тухса хамӑр пултарулӑха кӑтартма май туса панӑшӑн пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Иккӗмӗшӗнчен, эпӗ район администраци ӗҫченӗсене, культура культура ертсе пыракан ӗҫченсене мана ҫак сцена ҫине тухма шанса панӑшӑн тав сӑмахӗ каласшӑн. Виҫҫӗмӗшӗнчен, Эсир хӑвӑрах куртӑр, мана кашни конкурсра манӑн ушкӑн пулӑшса пырать. Эп вӗсене чун-чӗререн тав сӑмахӗ калатпӑр. Ҫумӑр ҫӑвать-и, юр ҫӑвать-и, сивӗ-и, шӑрӑх-и, эп чӗнетӗп те вӗсем ман пата яланах пулӑшма килеҫҫӗ. Пысӑк тав сире. Тӑваттӑмӗшӗнчен, эпӗ хамӑн ҫемьене сӑмах тав сӑмахӗ каласшӑн. Кунта вӗсем маншӑн пӑшӑрханса тӑраҫҫӗ. Пиллӗкмӗшӗнчен, Эпӗ хама тав сӑмахӗ каласшӑн. Мӗншӗн тесессӗн эпӗ ҫак конкурса хатӗрленсе нумай ҫӗр ҫывӑрмарӑм. Тата аннене тав сӑмахӗ калатӑп. Вӑл мана ҫак конкурса килес умӗн пиллесе кӑларса ячӗ. Эс паян ҫӗнтерсе таврӑн терӗ. Тавах пурне те. Чӑваш халӑх писателӗ Петр Петрович Хусанкай каланӑ. Чӑваш пулнӑ, Пур пулать. Пулни ӗнтӗ вӑл иртсе кайнӑ, а пуласси пирӗнтен паян килет. Эпир пулнӑ, Эпир хамӑр пур, йӑла- пулатпӑр. Эпир хамӑр пӗлет, тӑван чӗлхепе калаҫсан, хамӑр йӑла-йӗркесене тытса пырсан, хамӑр ачасене чӑваш чӗлхипе калаҫма вӗрентсен, чӑнах та эпир пулнӑ, пур, пулатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ сире, хӗрарӑмсем, эпир сире пуҫ тайса, хисеплесе Пурте пӗрле Тавтапуҫ пурне те. Уйрӑмах конкурсантсене, куракансене тав тӑватӑп. Тата пысӑк тав паянхи ҫак уява, паянхи конкурса йӗркелесе тата ертсе пыракансене чи малтан Юлия Петровна Сире, Наталья Николаевна Сире, тата жюри председательне Юрий Александрович жюрие тата пурне те паянхи тата вот фото ӳкерекенсене, ҫыраканнисене пурне те кино лартакансене пурне те пысӑк тав тӑватӑп, куракансене тепӗр хут пысӑк тав. Тепре куриччен малалла ҫавӑн пек пӗрле пулар. Савӑнӑҫлӑ пулар. Тавтапуҫ пурсӑра та. Паянхи конкурс ялти чӑваш хӗрарӑмӗсен хальхи саманари пурнӑҫ аталанӑвне хывакан тӳпине курма, тӑван халӑхӑмӑрӑн йӑли-йӗркипе илемлӗ те ҫепӗҫ чӗлхине упрассипе тӗллевлӗ ӗҫленине туйма, ҫемьери хутшӑнусене ҫирӗплетессипе тимленине туллин уҫса пачӗ. Чӑннипех те мухтавлӑ чӑваш хӗрарӑмӗсем нумай пирӗн хушӑра. Кашниех хисепе тивӗҫ. Вӗсен умӗнче эпир пуҫа таятпӑр. Хаклӑ ҫыннӑмӑрсем, тепӗр хут паянхи конкурса хутшӑннӑ ялсенче пурӑнакан маттур чӑваш хӗрарӑмӗсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса саламлар-ха.